Rastko Petrović. Ljudi govore. Ovu sam knjigu napisao za vreme jednog putovanja. Odjednom, sve što su ljudi govorili oko mene, konkretizovalo se i stavilo ispred predela i građevina koje sam gledao. Najpre se obznanilo u meni ono što je danas naslov knjige. Ljudi govore. Govore stvari proste, beznačajne, ali zato baš pretovarane onim što je život ljudi i univerzuma uopšte. Prve reči koje su mi dolazile zapisao sam istoga časa u jednoj kafanici, na hartiji kupljenoj u duvanđenici preko puta. Zatim, nemoguće odoleti potrebi da sačuvam sve što se javljalo u meni, a izgledalo kao da će nestati odmah, pisao sam na drvenim klupicama kapela. Mislim da je ona značajna, po svojoj novosti oblika, po onome što sadrži. Ja sam i suviše zadovoljan što je napisana, da bih želeo reći drugo šta o njoj. Kudikamo kompleksnija, kudikamo prostija od svega toga. Ona ne nosi u sebi ni jednu tezu, ne govori ni o jednoj zemlji, ne brani ni jednu estetiku. Beograd, 28.1.1931. Ostrvo, veće ili manje? Upita ogaravljeni čovek nasmešen samo za trenutak. Ima li ribarskih naseobina na oba? O, manje je samo lovište gospodina Markiza. Na većem ima jedno 20 kuća. Mogu li večeras preći tamo? Svakako. Poštanska lađica biće ovde kroz 1 sat. Pri povratku ona se dotiče većeg ostrva. Možete sa njom poći. Samo ne znam kako ćete se vratiti. Bićete primorani da noćite. To sam i mislio. Možda ću tamo naći za večeru i spavanje. Ja vam savjetujem da ostanete do sutra ovde. Selo je malo i siromašno, ali ćete sa gostionicom biti zadovoljni. Razume se, na ostrvu takođe jedna od kuća se zove Haza de Hauspendes i tamo će vam se udesiti i za spavanje. Međutim, ta je de Hauspendes za 20 kuća i kao i celo selo nema čak ni osvetljenja. Za jednu noć će mi to čak činiti zadovoljstvo i najzad sutra moram preći na drugu stranu jezera. Ostrvo prema tome ne bi ni video. Onda će vas poštanska lađica uzeti. Ona ostaje ovde minut ili 2, koliko da izmeni poštu. Koliko je sad? 5. Biće tačno kroz 1 sat ovde. Mislim da imam i suviše vremena da se ispnem do vrha sela. Imaću neprestano jezero pod sobom, tako da ću primetiti kad se približuje lađica. O, vidjet ćete je sigurno. Onda ću se peti ovim uličicama. Bolje da uzmete ovaj put sa strane. Ići ćete blagim nagibom između maslinjaka i vinograda sve do Kule. Zatim možete sići bilo kojim stepenicama niz ulice. Peo sam se ipak ulicama. Kameni izlazi kuća, prastari, izlaze na same stepenice. Žene sede u vratancima, mlade nad ručnim radom. Dobroveče, dobroveče. Prestaju da rade jedan trenutak, dižu glave sa veza. Jedan starac između nekoliko sasvim starih žena posmatra svoj povređeni palac na nozi. Dobroveče, dobroveče gospodine. Lepo vaše selo, da lepo, siroto. Prošle zime celo je jezero bilo zamrznuto. Znači nije se mogla loviti riba. Ne, nije se mogla loviti riba. Starica pored njega, ne gledajući me, kaže: mladež iz Belmonteha otišla je pešice na veće. O, ja nisam video, ali kažu da je išao i jedan automobil. Mora da je bio debeo led. 17 pedalja. Doviđenja, dakle. Doviđenja, mladi gospodine. Jedna devojka koja radi file na Đerđevu vrlo je lepa. Cela porodica je u vratima kuće kod koje se seku 2 stepenica. Mora da je čudno živeti nad tako kosim perspektivama. Ne izgleda sigurno ni da je zelena površina jezera horizontalna. Dobroveče. Dobroveče. Izgleda mi lepo to što radite. Radim po jednom ugledu koji mi je dala markiza. Vi radite za markizu čiji muž ima lovište na Manjem. A ne, to je njen sin koji ima tamo lovište. Stari markiz je umro još pre nego što sam se rodila. Oni žive stalno ovde. Ima samo nekoliko godina da se vraćaju svakog leta na jezero. Samo svrate u naše selo. Imaju motor i tada dolaze sa gostima. Kako se zovete? Ivona. To nije domaće ime. Nije. Moj otac je služio u Marini i putovao mnogo, ali mnogi me zovu Roldana. Ivona je lepše. Doviđenja, dakle. Doviđenja, mladi gospodine. U idućoj ulici, koja ide prava između dva reda kamenih kuća, ispod antičkih utvrđenja i nad jezerom, dve ili tri glave me gledaju kroz prozore. U jednim vratima nekoliko ljudi i dece. Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Jeste li ribari? O, ima vrlo malo ribara ovde. Oni žive dole. Koliko ima ribara? Jedva 8 barki. Druga sela na jezeru love više. Vaše selo je vrlo lepo. Vidite stalno jezero sa svoga praga. Vidimo uvek jezero, ponekad pobesni. Noćas će biti mirno. Možda i ne. Izgleda da će tramontana. Doviđenja, dakle. Doviđenja, doviđenja. Iako nisam još ništa primetio na jezeru, jedva 2-3 barke, koje se skoro i ne miču na njegovoj površini, vraćam se obali. Poštanska lađica mora da je u zadosnjenju. Kažem čoveku s kim sam još malo čas govorio na obali. Poštanska lađica mora da je u zadosnjenju. Ah, pa ona je otišla ima već 10 minuta. Čekala vas je 5 minuta, ali smo posle mislili da ste se predomislili. Neprijatno. Gledao sam pažljivo na jezero i nikako je nisam video. Od Belmonteha. Ona dolazi skoro uz obalu. Možda su vam je kuće zaklonile. Razume se. Mogu li naći koju barku da me preveze na ostrvo? Ne verujem. U slučaju da se jezero uzburka, ne biste se večeras mogli vratiti. Svakako koštalo bi vas mnogo. Koliko bi me koštalo? Možda 30 pezeta. Mislim da to nije suviše. Možete govoriti sa onim starcem na klupi. On je jedini koji bi vas mogao povesti. Ostali se tek vraćaju sa ribolova. Prilazimo zajedno starcu koji ljubazno ustaje da nas pozdravi. On je vrlo crven, preplanuo, izboren i ugojen, što odgovara vinu, vetrovima, godinama i jelu s kojima je u prijateljstvu. Hteo bi da pređem na veće. Da li biste me prevezli? Ne treba ići, pošto je počela tramontana. Ali talasi na jezeru ne izgledaju ništa ozbiljno. O, pa oni su već dosta veliki, a uskoro će biti mnogo veći. Vi se ne biste mogli vratiti večeras. Ne, ne bih se mogao vratiti. Bilo bi opasno da se vraćate. Opasno i teško. Mom sinu i meni trebalo bi više no duplo vremena za veslanje. Ima li opasnosti pri odlasku? Bili bismo sasvim iskvašeni od talasa. To bi se već usušilo. Ja mislim da, pošto je opasno za povratak, vi možete piti vina večeras i na ostrvu, a ujutru se vratiti. Ima li dobrog vina tamo? Da, ali bismo ga morali piti u mraku. Idem da pitam sina. Ako on pristaje, dovešćemo čamac do vas i poći. Nisam verovao da će sin pristati. Ličilo mi je više na uljudno odbijanje. Čekao sam ipak u društvu mehaničara, koga sam prvo sreo na obali. Gledao sam ono nekoliko rasušeni barki, nasukanih na ševar. One su pljosnate, primitivne, nalik na velika korita. Neki čovek odeven u segeltuh i uprskan krečom siđe u ševar sa džakom na leđima. Mlada žena, koštunjava i jaka, donese drugi džak. Da bi istovarili to u jednu od barki, zagaziše slobodno u mokru travu i mulj. Žena je imala suknje mokre, skoro do kolena. Mehaničar im priđe. Vraćate se u selo. Ovde je jedan mladi gospodin koji bi tamo takođe. Možete li ga uzeti? Zašto ne? Nek dođe. Žena mi dodaje ruku da uskočim sa mola. Briše klupu gde ću sesti. Čuvajte noge od džakova, kaže čovek. Iz njih ispada cement i ako padne na vlažnu obuću, teško ćete ga skinuti. Kiša počinje krupnim, retkim kapljama. Muž i žena odlaze po nove džakove. Tada se kroz jezersku travu pojavljuje druga barka, crvena. Starac i jedan mladi čovek otvorenoga pogleda veslaju stojeći, njegov sin. Možda je neuljudno što sam izdao ove prijatelje, koje sam prvo naterao da me voze. Možda će sad zažaliti što gube zaradu. Oni ne vole da idu pošto je tramontana. Dajte im pezetu za vino. Našli ste nešto za ostrvo, kaže starac kad se približio. Njegov sin skide kapu i gleda me smešeći se. On gleda naročito u jezero iza mene, to jest ne gleda ni u šta, pošto teško da tamo ima šta da ga zanima. Ova se barka vraća na ostrvo, tako ću vama uštediti trud. Hteo bih da vas zamolim da uzmete za piće. Za to vreme muž i žena su već u čamcu i mi polazimo. Hvala gospodine i doviđenja. Doviđenja i hvala vam. Dobar provod. Nebo je sasvim pokriveno. Kiša nastavlja istim kapljama. Talasi koji se odbijaju od čamac šalju nam vodu, neštedice. Žena vesla na sredini. Svoju gornju suknju prebacila je preko glave. Ostale suknje vlažne, lepe joj se za kolena. Oboje su vrlo zadovoljni da me imaju u čamcu. Kupili ste cement ovde, u Huenti? A ne, to mi je samo poslan na Huentu. Čovek Carlos koji je imao da mi ga donese nije mogao jer mu se žena razbolela. Žena mu je od skoro zatrudnila pa ne sme da je ostavi. To je prvo dete što čekaju. Zidate nešto? Ja sam po zanatu zidar. Imate posla? Koliko da se živi? Zatim tražim posla u svim selima na jezeru. Inače kada Markiz dođe na letovanje ima uvek ponešto da se popravi u zamku. A gde je njegov zamak? Na većem ostrvu. To je nekada bio manastir i napušten. Stari Markiz senator kupio ga je budzašto. Potrošio je više miliona da ga pretvori u zamak. Mladi Markiz dolazi kroz 2-3 dana, dodaje žena. Stara Markiza je već tamo. Voli ženske radove. Vaše devojke mora da su dobre vezilje. O, ona im poručuje naročito da bi nas pomogla. Kako uvek imaju mnogo gostiju u potrebi za poklone. Da nije Markize i njenog sina, mi bismo često pomrli od gladi. Ove zime je jezero bilo smrznuto. 42 dana. Mladići su održavali prolaz kroz jezero, taman toliko da se provuče jedna barka. Trebalo je dan i noć održavati ga. Ne bi inače bilo hleba. Riba je već bila pod ledom. Morali ste grdno propatiti. I koliko? Posle 10 dana niko više nije imao ni 5 para u džepu. Nesreća je bila što zimi nema nikoga u zamku. Žena vam izvrsno vesela. Vrlo je jaka. Ona je i mati 2 dece. Starija ima 5 godina. Reći ćete mi da li je lepa. Kosa je sasvim svetla. Volite mnogo decu. Deca su satisfakcija života. Nisam vas dobro čuo. Kažem da su deca jedna satisfakcija. Život ne bi vredeo bez njih. Sigurno. Je li na ovom ostrvu lovište? Da, bilo je i dosta fazana u šumi, ali je seoska manguparija uništavala mladunce i gnezda, inače ima mnogo šljuka. Imali su pravo kad su rekli da ću biti sasvim mokar od talasa. Ipak mi ovo vrlo prija. Kod koga idete na ostrvo? Nikoga ne poznajem. Mislim da prenoćim u gostionici, ako je ima, i da potražim nekoga ko bi me prevezao ujutru rano u Eskalonu. Ja počinjem rad u 7, ako pođete u 5, mogao bih vas i ja prevesti, tako bih za posao zadocnio samo oko pola sata. Mislim da bi to bilo izvrsno, jer bih onda još stigao i da se vratim poštanskom vlađicom u Huentu. Više bih voleo da iz Huente napustim jezero. Onda ću ja u 5 doći po vas. Dođite u 5 po mene. Ono je zamak. Izgleda ogroman. Ne vidim ribarske kuće. Selo je sa druge strane ostrva. Vidite samo toranj crkvice koja je navrh ostrva. Kome pripada ova šuma? Skoro celo ostrvo pripada Markizu. Vrlo malo maslinjaka iznad sela pripada ribarima. Je li voda duboka ovde? Dosta. Teško je gaziti po njoj blizu obale, pošto je kamenjar. Evo sela, reče žena. Susrećemo prvu, jednu, zatim drugu barku sa ribarima koji bacaju mreže. Dobroveče, dobroveče. Kako je? Ide, ide. Pristaje mu sasvim kratak mol na kolima. Čovek će ostati u čamcu da istovaruje, žena me vodi. Slobodno zagazim za njom, jednom nogom do članaka. Ovuda je krčma. Selo je duž jezera, ali su mu njegove kuće samo leđima okrenute. Između kuće i obale kratke, razgrađene, avlice obrasle u korov, sa bačenim koševima za ribe, razbijenim bocama, kokošima i mačkama. Kuće su jednospratne, zidane u srednjem veku, iza njih je uličica, s čije druge strane su takođe kuće. I to je sve. Ono nekoliko koračaja idemo tom uličicom. Pred svakom kućom sede starice, starci, mlađe žene i ribari. Deca pretrčavaju između njih. Na jednoj kući piše Casa de Huéspedes. Ovo je dvospratna i pred njom jedva klupa i više stolica. Nekoliko mladih ljudi stoje i razgovaraju. Ovo je moja mala, kaže žena za devojčicu koja joj se baca u suknje. Kako se zoveš? Huana. Da li si valjana, Huana? Kako se kaže? Da, gospodine. Čekaj, Huana. Kako se kaže? Hvala, gospodine. Gospođo Marija, traži vas jedan gospodin. Jedan gospodin želi da govori sa vama. Koliko je veliki, čujem da govore žene sa druge strane ulice. Odakle dolazi? Pitaju poluglasno zidarevu ženu. Samo će da prenoći ovde, zanima se za ribe. Možda je došao zbog bacanja novih mladica u jezero. Kako ste ga doveli? Mislim da ga moj muž već davno poznaje, valjda iz Toleda. Hoćete li da vidite sobu, gospodine? Mi tek treba da vam je spremimo. Onda nije ni potrebno da je gledam. Glavno je da imam gde da prenoćim. Kada se večera kod vas? Kad god hoćete. Obično jedemo u 8. Šta da vam spremimo za večeru? Ono što obično spremate za sebe, ako je mogućno, ribu. Voleo bih da je izgotovljena kako je ribari obično spravljaju na ostrvu. Za drugo mi je sve jedno. Izvrsno, gospodine. Hoćete li da vam iznesemo sad jedan sto, da sednete? Voleo bih da vidim ostrvo pre večere. Naš dečko vam može pokazati ostrvo. Malo šta ima da se vidi. Zamak ima veliku zbirku oružja. Hvala, ići ću sam. Još nešto, mogu li biti probuđen pre 5? Čovek koji me je dovezao prevešće me u 5 u Eskalonu. Bilo bi dobro da račun platim još večeras. Ne brinite se ništa. Idem jednome kraju ulice. Ulica prelazi u put između maslinjaka i vrlo brzo dovodi do kapije zamka. Zamak se više ne vidi, zaklonjen poludivljim parkom. Kapija je otvorena i ja produžavam kroz park, nemajući namere da dođem do zamka. Levo na kratkom proplanku čovek čuva dve ogromne krave. Lepe životinje. Jedinstvene, 30 litara dnevno. Gospodin Markiz ih dovodi na ostrvo. Leti sa drugog imanja. Vi ste osrbljanin. Da, ali ja čuvam sad krave da bi zamenio jednog mladića koji je prešao poslom u Belmontehu. Ja sam lovac. Koliko vas ima posluge? Sada smo 40, ali će sa gospodinom Markizom kroz 2 dana doći još 20. Šoferi, mehaničari, sobarice i lakeji. Hoćete li da vidite zamak? Ne verujem. Nisam poneo nikakvo pismo sa sobom, a sutra rano odlazim. Oni su neobično gostoljubivi i rado pokažu sve strancima. Pismo vam ne treba. Šteta je ako ne vidite oružje. Kažu da u svetu retko ko ima takvu zbirku. Čuo sam da je vrlo velika. Zaista je sve tako lepo udešeno. Njegova ekscelencija, pokojni senator, utrošila je nekoliko miliona. Sreća je za selo da je jedan napušteni manastir pretvoren u zamak. Sada mogu ponešto zaraditi i van ribolova. Kako ne? Stara gospođa Markiza zna svakome ime i brine se za svakoga. Koliko je devojaka udomila. A još treba misliti na goste. Dolaze svake godine. Dođu samo na nekoliko dana, love po jezeru, prelaze motornim čamcima na obalu, a odande prave izlete automobilima. Zatim skoro istoga dana svi odu. ali za to vreme imamo posla od ujutru do uveče. Retko je odakle ovako divan izgled na jezero. Vidite tamo onu kulu na obali sa vrteškom. To je gospođa Markiza sprovela vodu, čak gore do zamka pomoću električnih motora. Ceo zamak ima svoje osvetljenje. A sad je obećala da će dati da se sprovede elektrika i u selu. Treba da se vratim da bih video ostrvo pre nego što padne noć. Šteta je da ne vidite zamak. Mogli biste ipak da govorite sa majordomom. Mislim da ću ga vidjeti kojom drugom prilikom. Doviđenja onda, gospodine. Doviđenja. Kažete 30 litara. O, vrlo često i više. Doviđenja. Prolazim opet kroz selo. S jedne i s druge strane žene i ljudi gledaju me ljubopitljivo. Kažem svakome dobroveče. I svako mi tako odpozdravlja. Ispred jednih vrata neki mlad čovek kuje cipelu. On prestaje da kuje kad naiđem da bi me gledao. Čim ga pozdravim, zastidi se i brzo nastavlja svoj rad. Dva koraka od njega, takođe pred vratima, drugi kuje kotao sužen na sredini. Dvoje dece mu je svaki čas među nogama. On ih samo strpljivo otura nogom, kao da su pojas koji se razvio, a koji nema kada svije. On takođe zastaje i gleda. Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Radi se. Pomalo se radi. Ulica izlazi skoro na jezero i odmah se pretvara u samo utabanu putanju po travi, duž jezerske obale. Sa strane je još jedino velika jednospratna zgrada, koja nije nikada završena. Ispod trave je veliko kamenje, iz nje izlaze stepe pokrivene mahovinom, tako da se teško korača. Uz ostrvo je vrlo živopisna šumica, puna ptičije graje. Gore sa vrha za čas još viri pocrnela crkvena zvonara, koja je na vrh sela, zatim je apsolutna usamljenost. Koračam ivicom ostrvskom, udišući duboko miris vlage, šume i trava. Veče se sasvim neprimetno zamotava oko manjeg ostrva, čija je gusta šuma odmah preko puta. Između ova dva ostrva, sasvim blizu mene, dižući tihi i vedri šum, prolaze dve ribarske barke. Ljudi na njima su čutljivi i laganih pokreta. Ja prvo čujem njihove mreže kad padaju u vodu i vesla, i tek se onda pojavljuju barke i ribari iza trave i trske. Ima li ribe? Vrlo malo, mladi gospodine. Ali će za večeru biti dovoljno. Možda. Produžavam kroz bilje sasvim uz obalu, gazeći svaki čas pogrešno na kamen koji se ne vidi. Ptice koje su mora biti bile ćutljive ceo dan. Graje razragano. U večeri iznad mene uz ostrvo. Sve smeđijoj, a predovnom po vodi sve plavljoj. Opet iznad kruna drveća vidim kule zamka nedaleko ispred sebe. Skoro sam obišao celo ostrvo u krug. Nalazim jednu pljosnatu stenu na kojoj se može sesti, kao na naslonjaču, oslonivši leđa na jednu drugu. Ostajem tako duže od pola sata, možda od 3/4, bez jedne misli u glavi, bez jednog sna. Zadovoljstva su čisto fizička. Oči uživaju u sve tamnijoj boji šume preko puta, grudi u disanju vazduha, osveženog mirisom bilja i vode. Valjda bih jedino voleo da ptice ćute, ali ni toga nisam svestan. Vraćam se istim putem skoro kroz mrak. Voda je sad svetla i zvučna. Kod nedovršene građevine susrećemo one ribare, koji su se tu blizu iskrcali. Više ih apsolutno ne razaznajem. Jedino što primećujem jeste da jedan od njih nosi nešto veliko i kao pleteno od trske. Vidim kroz to komad neba. Šta je to što nosite? Zahvatanje jegulja. Imate jegulje u jezeru. O, mi naročito živimo od njihovog hvatanja. Ali nema ni jedne reke, ni koja utiče, ni koja ističe iz jezera. Nema. Jezero nije vezano podzemno sa morem. Nikad to nismo čuli. Kako je onda moguće da ima jegulja? Ja sam uvek slušao da jegulja ima samo tamo, dakle mogu ići čak u naročita mora radi plođenja. Ne verujem da ove mogu igde izići. Gde nalazite trsku za pletenje koševa? O, svuda je na jezerskim obalama, ima dosta. Evo naše kuće. Dobra noć, mladi gospodine. Dobra noć. Prolazim pored kovača i obućara. Sad vidim samo njihove prilike pred kućom. Okruženi su ženama i decom i pred drugim kućama sede seljani. Nigde se ne vide svetiljke. Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Pred krčmom u potpunoj mračnoj ulici 2 puta više ljudi. Unutra gori sveća. 7 za 100 ispod sveći i pokušavam da čitam Život Čelinijev. Redovi igraju prema igri plamena. Dolazi jedan puni, zadovoljni starac. Nemamo dobre svetlosti, ali markiza je obećala. Inače sve je tako dobro u ovoj Casa de Huéspedes. Držite je odavna. Ona je moga rođaka. Ima je već 8 godina. Otkako se oženio iz Saragoze, njegova žena je željela neprestano da dođe u njegovu zemlju i da nešto radi. Tako su otpečili ovu Casa de Huéspedes. Mislim da su zadovoljni. Izgleda mi s ljubavlju vođena. O, moja snaja je silna žena, prava matrona. Kada ona reši, stvari idu uvek dobro i s ljubavlju. Ako želite da čitate, popnite se gore gde postavljaju sto za večeru. Morali su upaliti veliku petrolnu lampu. Penjem se kroz mrak uskim drvenim stepenicama. Zgazim pogrešno, te se skliznem za 2 stepena. To načini strahovitu larmu, kao da sam se i ja polomio i da su se stepenice podavnom srušile. Iza mene se čuje žurni koraci. Otvaraju se vrata negde u dnu gornjeg hodničića i topla, radosna svetlost rasipa se na sve strane. Završavam penjanje i vidim na vratima devojku koja drži ispred sebe lampu, obema rukama. Lice i oči su tako osvetljeni da se ne zna da li je uplašena ili se smeje gostoljubivo ili se podsmeva. Nalazim samo da je lepa. Da se niste povredili, trebali ste da viknete da vam osvetlimo. Rekla sam dečaku da vas dovede gore sa svećom čim dođete iz šetnje. Izvolite. Hvala vam. Smetam li vam dok radite? Mogao bi sesti ovde i čitati, tako vas ne bih uznemiravao. To je talijanska knjiga. Život skulptora Čelinija. Rešio sam da je pročitam putujući i tako je čitam već 2 godine, pa nikad kraja. Moram čak da se vraćam, jer zaboravim šta je bilo. Kako se zove knjiga? Život od Benvenuta Čelinija. Opisan je ceo život Italije u 16. veku. Da li je sramota priznati da nisam nikad čula za nju? Sigurno da ne. Sramota je da sam vas ja na to priznanje naterao, a sam vam nisam rekao. Šta ja nisam nikada video. Ona me pogleda i odmah razume da je rđavo igru reči. Šta vi niste nikad videli? Ili bolje znam, hteli ste da kažete, jel te, tako lepu devojku? Čini mi se da ste pogodili. U svakom slučaju, ni vaše ostrvo nije manje lepo od vas. O, ono je uistinu lepo. Samo ja nisam sa ostrva. Moja mati je bila, ali se zatim udala u Saragosi. Ja samo provodim leto kod ujaka i ujne. Vaša ujna je iz Saragose? Da, to je jedinstvena ujna. Otkako kod nas ne ide sasvim dobro, posle smrti moga oca, ona je sasvim usvojila moje 2 sestrice. Pošto sama nema dece, male su sasvim kćeri za nju. Zar, dopada mi se baš neobično ova soba. Volim ukrase vezene kod kuće i domaće fotografije. Ima li i slika vaše matere? Da, da, evo ovde su moji roditelji. Tu sam i ja sasvim mala. Smešno. Ličite više na oca. Jel ovo vaš brat na slici pored vas ili... Ne, moj verenik. Blizu venčanje. Čim dobije službu? Možda samo mesec ili 2. Takođe iz Saragose. Iz Saragose. Sinoć je došao sa jednim drugom i ostaju do sutra. Možda ste ih videli pred kafanom. O, kao da ih nisam ni video. Bio je savršen mrak. To je neprijatno, jel te? Stara markiza je obećala da će iduće godine pokloniti selo osvetljenje. Kažu da je kada je zimus bilo zaleđeno, bilo tužno i teško u pomrčini. Sreća je za vas da niste bili. Bilo mi je žao ujaka i ujne i htela sam doći, ali sam se strašno bojala da pređem tih nekoliko kilometara preko leda. Ne smeta vam što ćete jesti sa svima nama. Naprotiv, bit će mi vrlo prijatno. Nemojte tumačiti rđavo, ali mi je žao da je vaš verenik baš sada ovde. Mogli bismo možda prošetati zajedno. Ovako bih imao neprijatno osjećanje da vam smetam. O, ne biste nam smetali, ni najmanje. Viđamo se često. I posle, mi smo stari verenici. Rekli smo dakle sve jedno drugom. Uđe Deran što poslužuje u kafani. Gospođice, večera samo što nije gotova. A male Ferere nigde nema. Niste je vidjeli. Gospođa Marija se uplašila. Ne, ona je sigurno zaspala iza kokošarnika. Čeka da se ispile mali. Nađi jedan limun. Ukućani se počeše lagano skupljati. Ceo je svet hteo da zna šta čitam i da li dolazim iz Logorne ili Pankorbe, to jest iz Burgasa ili Leride, ali ove dve posljednje varoši iz pažnje ne spomenuše. Gospođa Marija, ogromna i lepa žena, velikih crnih očiju, donese Sanju u Ferreru na rukama. Izabela joj se držala za suknje. Njen muž, krčmar, bio je čovek mali, mršav, crveni i uzbudljiv. On je u svom modelu izgledao kao u opremi za gnjuranje. Čakšire su mu dolazile do ispod mišica. Dva mladića prijatnih likova i brižljivo odevena zapitaše me da li sam lovio ptice, kao oni po jezeru, i da li sam video kapelicu na mestu gde se iskrcao San Diego, kada je dolazio na ostrvo. Došao sam s druge strane, skoro do zamka, i nisam naišao ni na kakvu građevinu. Znači da ste bili na korak 2 od nje, ali da vam je lišće zaklonilo. Vide se još tragovi njegovih stopa na stepi kod obale. Ne treba, razume se, u njih verovati. Zašto ne? Ja verujem. Verujem u Boga i u čuda koje vrše svetitelji, kad je Bog s njima. Ali ujna, prekide mladić, znači taj je verenik. Otkuda trag noge samo tamo gde se iskrcao, a ne i po celom ostrovu, i ne na suprotnoj obali odakle je došao. Bog je hteo da ostavi znak o dolasku svetiteljovom. Zašto bi Bog poricao fizičke zakone koje je sam propisao, a fizički zakoni naređuju da se kamen ne ugiba pod čovekom? To je smešno i glupo, kako mladež sada više ne veruje. Treba jesti, dragi moji, ja sam gladan, gospodin je gladan, vi ste gladni, i zato se i prepirete. Izvolite ovde, gospodine. Ako mi dozvolite, ja bih ovde, a vi izvolite u čelo. Inače ću se osjećati kao tuđin. Imam devojku preko puta sebe i dva mladića. Devojčice spavaju po velikoj ženi kao po kakvoj kosoj postelji, ne smetajući njenim pokretima. One s vremena na vreme otvore oči da bi pojele što sa svojih tanjira i opet tonu u san. Čak se i trzaju u sanjanju. Ja ne čujem ceo razgovor koji se vodi oko mene. Sasvim sam rasejan. Mislim kako su svi ovi ljudi apsolutno simpatični i prosto srdačni. Žena je možda odviše energična, jedan od mladića suviše pun sebe, ali devojka je prava retkost. Svi se udvaraju u verenikovom drugu. Za budućnost verenikovo izgleda da on može biti od velike koristi. Neobično je ljubazno od vas što ste došli, kaže mu devojka. Miguele vas mnogo voli. Naročito ničiji savjeti nisu tako od koristi kao savjeti iskrenog druga, kaže krčmar. Miguele nam je pričao koliko ste energični i koliko ste uspjeli samo svojim trudom i pameću. O, ja sam imao naročito mnogo sreće. Ja sam možda i samo slučajno uvek video šta treba činiti i šta drugi da ne čine. Sigurno bio sam uvek spreman na rad. Ja sam se uvek divila kad jedan čovjek tako mlado uspe u životu. To je divno videti. Izabela, molim te, leži mirno, ne udare me po grudima. Divno je videti čoveka koji zna gde treba da troši snagu. Ja se bojim da Miguele nije čovek koji to ume. On je pomalo plašljiv, možda sanjalica. Ja sam ti davno to rekla, jeli Miguele? O, ti si rekla, razume se, Bernes je energičniji mnogo od mene, a onda Bernesa svi slušaju kad govori. Ja ne umem da ubedim ni u ono što bi trebalo da ceo svet zna, već od rođenja. Ne treba nikad sumnjati u sebe, Miguele, reče velika žena. Ti si mladić dobar, ispravan, a to se uvek traži. Uspećeš. Kako ste vi prvo uspeli? Ja sam uvek verovao da je naš rad velika stvar za narod, i onda sam samo video da u pokrajini Saragose omladina nije organizovana. Nije organizovana na jedan racionalan način, da koristi opštoj stvari. Nije dovoljno obući se i imati muziku. Onda sam ja to činio sam, ne tražeći ničiju pomoć. Pa kad se vidjelo šta je omladina Saragose, razume se, pitalo se i ko sam ja. Vi poznajete N.A. Radio sam s njim pre nego što je postao sekretar. Izgleda da je čovjek neverovatno energičan. Čula sam da je pravo čudo. Može se reći da je to više no čovjek. On je jedan od retkih ljudi u svetu. Viđate li ga još? Kad god idem u Madrid. Nije me zaboravio. Ponekad me zadrži na večeri. Njegova žena i sestra sviraju u 4 ruke. Lepo je provesti večer usred toga domaćeg mira. Ali ja mislim da je zaista glavna sreća pogoditi što treba činiti. U opštu i u svoju korist. Evo ima 2 godine da sam upisan, ali moja žena Marija može vam reći da sam ja u stvari po ubeđenju to još od prvoga časa. Od prvoga časa, od sasvim prvoga časa. Samo ja nisam znao da izrazim šta osjećam. Nisam znao ko propoveda isto. Nije imao ko da mi objasni. Je li Marija? O da, moj muž je osjećao da nešto novo nailazi, ali nije umeo da izrazi. Ja sam, kad su još oni pre počeli protiv otadžbine, vikao. Evo ovdje sam baš vikao, dole u kafani. Ima sveta koji se toga seća. Vikao sam. Vidjet ćete da to ne može tako. Da vam neko neće dopustiti da ide tako. To nije da sam se bojao za svoj dućan, da će ga zatvoriti. Selo ne može bez jedne kafane. Već sam rekao što sam osjećao nešto. I kad je počelo ono pravo, da sam se samo setio da je to to. Da sam se setio na vreme. Ali kud sam mogao znati na ovom ostrvcetu? Ko bi se setio? Posle kad sam video, bilo me je sramota da pristupim. Da ne kažu, eto pristupa zato što je uspelo. Tako tek pre 2 godine, kad mi Marija reče, glupo je da si ti po ubeđenju, a da nisi upisan. Ja sam tražio i da me prime. O, ujak je oduvek bio za obnovu. Ja bih toliko voljela da naš Miguele uspe. Možete li ga vi pomoći? Ja ću učiniti što god mogu, ali ja sam uveren da mladić njegovih sposobnosti može uspjeti bez ičije pomoći. Treba ga mnogo savjetovati. Kako vam se dopada riba? Obratiše se prvi put meni. Hoćete li još? Ne, hvala. Sasvim je izvrsna. Izabela baš čvrsto spava. Nemoguće je metnuti je u postelju dok ja nisam s njom. To je kuknjava. Ona je moja zenica, moja mezimica. Ne osjećam skoro da nisu moje. Odakle dolazite, gospodine? Iz vaše postojbine. Nije što sam sama odande, ali ja nalazim da su tamo najlepše žene. Kastilje. Kada sam prošle godine bila tamo s mužem, ja sam se i kao žena okretala za ženama. Toliko su lepe. I posle, to su velike, lepe žene, matrone. Može odseći kosu, narumeniti se, ona ostaje žena i nikad ne liči na muškarca. Krčmar skide ubrus koji je imao vezan oko vrata, obrisa njim usta i spreman na razgovor, odmače se malo od stola. Verujete li vi, gospodine, da će biti uskoro rata? Sa kim mislite da bi se moralo ratovati? O, dosta je otvoriti novine. U celom svetu pišu o tome. Mislite li da se to može izbeći? Ne znam. Možda će jednog dana ratovi sasvim iščeznuti. Duboke iskonske sile koje pokreću ratove više neće imati dejstva. I onda će svi narodi biti u pravu. Ali ima naroda koji bi želeli da uživaju u miru, svoju kulturu i drugih, koji nemaju kulture i koji vole rat da bi se zabavljali rušeći. Svaki narod je u toku vremena i s mukom prikupio ma i najmanje blagostanje, ma i najsiromašnije, i to je njegova kultura. Nijedan narod kao celina ne voli da to svoje blagostanje rizikuje, jer je rat uvek rizik. A da i ne govorim da nijedan narod ne voli da šalje svoje sinove u smrt. Otkuda onda ratovi? To baš i kažem. Rat ne dolazi zato što ga jedan narod voli, a drugi ne. Što je jedan u pravu, a drugi ne. Ili što je jedan nekulturan, a drugi ne. Već kao pomori i nesreće. Jednoga dana će celo čovečanstvo paziti uzbuđeno da takav pomor na njega ne naiđe. Svaki narod zasebno pazit će na sebe neprestano, da se to na njemu ne zbude. Kao što svaki čovjek pazi da ne dobije groznicu ili još bolje da ne dobije nervozu u kojoj se i bez poljnih razloga može potući sa susedom. Ali dotle, dok to ne dođe, jedna zemlja ne može dopustiti da je druge ugnjave, jedino što čeka da dođe vreme pravoga mira. Sigurno, zamislite, ja sam danas kod vas na vašem ostrvu, koji je jedinstveno u svojoj prostoti i lepoti. Ničega na njemu nema što bi mi bilo tuđe ili što bi me činilo tuđinom. Vi biste noćas mogli biti na nekoj mojoj reci i osjećati se isto tako prisno i ugodno, kao da ste u samom zavičaju. Ne mogu da pojmim kako se onda mogu naći dva čoveka da se ubiju, mrzeći zemlju jedan drugoga i misleći da je to zemlja koja mu želi zla. Nećete ipak reći da nema nikoga koji mrzi našega čoveka i koji mu želi smrt. Možda. Dokle god čovek čoveka nije video, nije razgovarao sa njim, dok ne može da ga zamisli, naročito dok ne može da zamisli da i onaj drugi ima svoje zanate, decu, brige, da je uglavnom sreća i nesreća raspodeljena podjednako pravedno i nepravedno po svetu, možda i ume da mrzi. Ali kad su za istim stolom, niti može poželiti da ubija, niti mrzeti. Razlika u jeziku, u običajima, otpada čim dva čoveka počnu da se sporazumevaju, makar se i ne razumeli. Razlika nešto znači samo kad se kaže. Njih razdvaja jezik, običaji. Vi ste videli u ratu, retko je da vojnik nije osjećao sažaljenje prema zarobljeniku. Sigurno je da svaki od nas voli svoju otadžbinu više od jedne druge zemlje na svetu. I sa koliko razloga. Ali otadžbina od njega ne traži da ubija, već da je voli. Otadžbina je jedna velika lepa stvar. Ja mislim da je ljubav za otadžbinu, kao ljubav bilo za šta, još mnogo veća i lepša stvar. Možemo da je volimo svi zajedno i niko ni na kog zbog toga da ne bude ljubomoran. Da volimo žene koje su na njoj rođene, svitanja i zalaske na njoj i uopšte sve. Vi ste ili novinar ili pesnik, gospodine. Možda, ali ja ne govorim ni kao novinar, ni kao pesnik. Ceo svet ovako misli ili osjeća. Odjednom vidim da sam se odista uputio u suviše apstraktno razlaganje, možda suviše književno. Rat. Ko zna. Možda je rat zaista večit. Možda mržnja koja nastaje između ljudi neće nikada biti izbrisana. Svakako je glupo govoriti o tome s ovim dobrim ljudima koji zbunjuje što treba da imaju o tome svoje mišljenje. Želim da promenim razgovor. Mislim da ću još koji put, ma jedan put doći kod vas. Sve je neobično lepo. Nadamo se da ćete održati reč. Tada ćemo imati osvetljenje. I pilići koja je Herrera očekuje bit će već kokoši, dodaje šalići se devojka. Ti također, mislim u sebi, bit ćeš mati. Tvoja jedinstvena večerašnja svežina bit će samo uspomena. Na šta se onda vraćati? Doći ću, sigurno ću doći. Mislite li da će me dečko probuditi pre 5? Hoće, on će vas sad odneti i sveže vode. Onda bih ja sad pošao na jednu kratku šetnju kroz noć. Doviđenja. Doviđenja, prijatna šetnja. Pred krčmom nema više nikoga i ulica je sasvim pusta. Idem na mali molo, koji je sagrađen time što je između nekoliko pobodenih kolja nabacano kamenje. Gledam u apsolutnu tamninu vode. Ostajem tako 10 ili 15 minuta kada čujem jasan šum vesela po jezeru. Zatim čujem i glasove, nekoliko muških glasova, ali ne čujem reči. Najzad razaznajem i po koju reč, jasnu i usamljenu kao zvezda. Ne, kažem ti da ne. Čamac pristaje ispod mojih nogu, ali ga ja apsolutno ne vidim. Raspoznajem samo šumove pokreta pri skidanju vesela, pri iskakanju ljudi i tako dalje. Jedan se tamni čovek diže ispred neba i s rukom pred ustima dovikuje: Ana Marija! Ana Marija! Jedan prozor se otvara na ostrvu. Jeste li vi? Mi smo! Dođite! Dolaze troje, dve ženske prilike, od kojih jedna svakako devojčica i s njima neki deran. Utapaju se u pomrčnu ispod mojih nogu gde su već ljudi i čamac. Bila je već noć kada ste pošli. A ne, smrkavalo se. Imam nešto u stomaku i boli me da crknem. Šta si jeo? Osrgljeni se muče da izvuku nešto iz čamca. Po šumu. Izgleda da su to neka užad i baloni. Pitam se da li me vide. Onda odlaze tako natovareni. Svi, jedno po jedno. Kada već mislim da nema nikoga, od čamca dolazi novi šum. Neko se ispravlja, nakašljava i odišući od nekog napora koji je tek izvršio, penje se pravo k meni. Dobroveče, gospodine, dobroveče. Vidim jasno njegovu veliku priliku pred manje mračnim nebom, ali čak ni po glasu ne mogu da zaključim kog je doba. Dolazimo iz Belmontehe, ali nismo sve svršili. Niste svršili posao? Ne sasvim. Tamo je vojnička svečanost, pa većinu stvari nismo kupili. Nisam nikada bio u Belmontesi. O, zanimljivije je svakako od ostrva. Jeste li činovnik? Ja sam stranac. Očevino da bi čovek hteo da razgovara, ali se usteže. Svejedno mi je da li ću govoriti s njim ili ne, ali mi je strašno dosadno da mu pomažemo u počinjenju razgovora. Ćutim. Da svet nije izdeljen na toliko raznih sekta i zemalja, ja mislim da bi bilo više za jelo. Zašto mislite da bi onda bilo više? Ne znam. Tek mislim da kad bi svi u svetu radili prosto na tome da se ima što više za jelo, bilo bi dosta za ceo svet. Ovako jedni kažu, mi hoćemo da jedemo najviše, a onda drugi kažu, mi ne smemo dati da pojedete što pripada nama. I tako dok se prepiru prođe vreme za ručak, ili treći pojedu sve, iako nisu gladni. Sigurno. Samo da objasnite i tu svoju ideju svetu, svi morate naći pristalice. I ove bi u stvari bile jedna nova sekta. Možda će se na nekoj ideji naći zaista ceo svet i početi zajednički verovati u nju. Do sad su, osim religioznih ideja, samo ideje jednakosti i slobode uspevale da okupe čitava čovečanstva, ali onda su odmah gubile svoj polet i kao da nikad niko nije razumevao više o čemu je jednakost i o čemu je sloboda. Po drugi put te večeri skretao sam razgovor na apstraktnosti i to mi je bilo dosadno. Čovek je ćutao i mislio šta bi još rekao. Ja sam ćutao takođe jedan trenutak, pa upitah. Imate li žižica? Hteo bi da vidim koliko je sati. Ne, ja ne pušim, pa i ne nosim. Mislim da je dockan i da bi trebalo spavati. Doviđenja. Doviđenja, doviđenja, gospodine. Kroz zatvorena vrata trpezarije dopire razgovor ukućana. Moja soba je do sinoć pripadala nekome od članova porodice, prostrana, čista, s mnogo fotografija. Spremam se da legnem i hteo bi da se umijem, ali vidim da voda nije uopšte spremljena. Otvaram prozor. U avlici između pozadine krčme i jezera, posluga pri slaboj svetlosti pere sudove. Vasquez! Evo me, gospodine. Nemam vode. O, izvinite, gospodine, ja sam sasvim zaboravio. Evo trčim. 5 minuta docnije lomljava po stepenicama i deran kuca. Smem li ući? Slobodno, Vasquez. Vasquez, hoćete li me probuditi pre 5? Hoću, gospodine. Jeste li videli zamak, gospodine? Ne ovom prilikom. Ja ću kroz 2 dana preći, kao uvek, u zamak da služim. Tamo možete mnogo naučiti. Kako ne? Kada odslužim vojsku, mislim da ću negde u varoši moći služiti kao lakej. Sviđa vam se ta služba. Vrlo je teško biti dobar lakej. Dobro, Vasquez, mora da je strašno teško. I ja vas zadržavam, gospodine, od čitanja. O ne, vidim da umaram oči prema sveći, a inače sam sanjiv. Dobra noć onda, gospodine. Dobra noć, Vasquez. Ne zaboravite ujutru. Tu je i obuća. Izvrsno, gospodine. Ujutru me budi grdna larma petlova. Iskačem iz postelje kijajući, umivam se i silazim niz ulicu. Ostrvo se kupa u prvom rasvetljenju. Sve je čedno, čisto i svetlo zvučno, kao da je stvaranje sveta tek završeno. Žene su u grdnim pokretima s jedne strane ulice na drugu, spremajući se na posao. Glasovi iz njihovih grla su vrlo značajni. Ja sam u čamcu između ostrva i Eskalone, sela po jezeru, zaplovila na njegovu vodu. Na vrhu jednoga brda u dubini, koje je celo još u magli, sija samo pod prvim sunčanim zracima selo Montpalankinos. To je brdo buva, i devojka Ostrvce koja je služila kod mojih prijatelja bila je iz tog sela, zato smo je zvali Ostrvce sa brda, Buva. Kakva razlika, mislim u sebi, između one Roldane, što smo je zvali Ostrvce, i Vezilje što mi je sinoć rekla da je zovu Roldana. Primećujem da mi zidar koji ravnomerno vesla nešto govori. To je uvek priča iz vremena kad je jezero bilo smrznuto. 40 ili 42 dana, rekli su mi, mislim dalje u sebi. Uostalom, šta me se tiče koliko je dana bilo smrznuto? Njegove oči su pune suza. Mala je bolovala već 3 dana i moja žena se već razboljevala što nijedan doktor ne može doći na ostrvo i što ćemo je tako izgubiti. Devojčica je bila neprestano u bunilu i vrućici. 3. veče žena se razvika. Umire. Skočim iz postelje, vidim, mala stisla zube, prevrnula oči, poplavila, umreće sigurno. Sasvim je svejedno umrla tu ili na polju, ili upala, oboje pod led. Ne bih mogao više izdržati ženu, a i meni bi bilo suviše žao. Jeste li vidjeli kako je lepa? Obukao sam se, uvio devojčicu u maramu i otišao pravo u noć. Evo, po ovoj istoj vodi sam gazio. Strašna pomrčina je bila oko nas. Svaki čas sam klizao i posrtao, iako sam stavio čarape preko cipela. Ženu sam ostavio kao ludu u kući. Razumem da onaj moj prijatelj nije hteo ostaviti svoju da bi mi preneo cement. Tramontana me je tukla u lice i bilo je hladnije no ikad u ovim krajevima, ali ja sam išao. Trebalo mi je 3 sata dok sam načinio 3 kilometra do Belmontehe. Mislio sam samo neprestano da li mi je već prtva u rukama ili nije. Kad sam stigao sa istoka je počelo već da svanjuje. Izbudio sam neke prijatelje i onda sam tek video da je otpustila vilice, da nije više onako modra. Doktor mi je rekao da joj je hladan vazduh vratio malo života, da je inače već ne bi bilo među živima, i još mi reče da će je spasti. Kad sam se vratio ženi, rekao sam joj, čim prođe zima, odselit ćemo se sa ostrva. Ići ćemo u neko selo gde ima doktora i škole, ne treba ovako šta dočekati ponova. Zidar je ćutao i ćutao, pa onda reče sam, i još smo uvek na ostrvu. Šetam strmim kosama oko Eskalone kroz maslinjake. Ovi na prvoj dnevnoj toploti mirišu isto tako zanosno kao i da su vrt karamfila ili jasmina. Ljudi proteruju stazama mazge natovarene vinom. Žene pronose na glavama velike ćupove sa vodom. Na jednoj zaravni 10-ak derana digli grdnu larmu, igrajući se vojske. Oni su naoruženi granjem, koje predstavlja puške, i prućem koji predstavlja sablje. Digli su svakako glamu, šta bi svi želeli da budu bar podoficiri, bar kaplari, a onda nemaju kome da komanduju. To je prizor koji me uvek iskreno uzbudi. Nekoliko godina igrao sam to u Paliluli. Šta se događa, prijatelji? Spremamo se za rat. To će biti neki grdan rat, strašan. Svi smo u organizaciji, ne bojimo se nikoga. A protiv koga ćete u rat? Protiv Belmontehe. Samo protiv Belmontehe. O, to su naši krvni neprijatelji. Ali i oni su u organizaciji. Razume se, oni kažu da su organizovani. Međutim, mi znamo kakvi su oni. Kada je bila svečanost ovde, išli su u vinograde da kradu grožđe i posle ih boleli stomaci, a majke morale da ih biju. Slavni junaci, ti iz Belmontehe. Kad im budemo objavili rat, mi ćemo napisati jedno pismo generalisimu, gde ćemo mu objasniti kakvi su soldati u Belmontesi, a on će biti zadovoljan što ćemo im pokazati kakav treba biti. Ali je čitavo jezero između vas. Biće vam vrlo teško voditi taj rat. Ni najmanje. Jednog praznika mi ćemo se iskrasti rano ujutru u ribarske barke i otići na malo ostrvo. Tamo ćemo ih čekati da dođu. Sasvim veličanstveno. Kanjoš Macedonović, mislim u sebi. Samo za trenutak ja tu vidim masu batina. Seljaci sa velikog ostrva vas čekaju, što ste uništili male fazančiće. Ovdašnji ribari pozdravit će vas kad im vratite barke, a o roditeljima da i ne govorim. Dečaci me pogledaše podozrivo. U trenutku im se učini da želim da zaštitim lukavstvom njihove vršnjake iz Belmontehe. Vi stanujete u Belmontesi? Ne, ja Belmontehu nisam ni video, ali ako ikad sretem nekog derana odande, reći ću mu odakle im preti propast. Mališe sinuše od ponosa. Učinit ćete nam zadovoljstvo, gospodine. Dobra sreća, dakle. A što ste izabrali baš manje ostrvo? Tamo je divno. Ono ne pripada nikome. Kako nikome? To je lovište markiza. 20 korača je dalje, iza zavijutka, iznad proplanka, punog rascvetene trave, red drvenih kućica za pčele. Ove lete širokim krugovima, kao u zanosu, iznad proplanka. Jedna je čudna, sasvim crvena, obojena ko zna čim. Pošto se jedina razlikuje od ostalih, izgleda kao umnožena. Gde god da pogledam, vidim nju. Onda je bar posmatram. Leti razdragano iznad cvetova, sužavajući krugove, skoro je stalni crveni oreol iznad njih. Opet se diže, zuji i razmiče svoj let. Odjednom se zaleti u cvet, zariva se duboko u njega, buši jogunasto strasno, skoro brutalno, sebi mesto u njemu. Celo njeno telo je u radu, čvrsto, teško, zadihano. Sam cvet, kao kakvo živo biće, koje podnosi veličanstveno silovanje, trpi drhće na tankoj stabljici od upornog rada što je u njemu. Od toga drhću i zeleni listovi iznad cveta. Zatim pčela izleće, izgleda zanesena, luda, juri pravo napred na novi bokor bilja, u novi cvet. Onaj prethodni ostaje sav bolan, prazan, otvoren nebu. Pre nego što se vrate u kućice, stotine još drugih pčela mešaju se, ukrštaju, bacaju u cvetove. Sav prostor iznad bilja, kao da je zahvaćen u njihov pokret, prestaje biti za oči statičan. I cvetovi kao da igraju pod letom pčela, kao da jedni dotrčavaju pod njih, da drugi u strahu i užasu beže. Kakav mislim u sebi, takav bih voleo jednom da stvaram, skupljajući ono što najbolje u bogatstvima oko mene. Da preradim to zatim u jednu jedinstvenu homogenost. Na kraju rada pčelinog je med, koji sadrži u sebi srž svih cvetova, a nije čak ni skup onoga što su oni, već nešto novo i izvanredno. To nije ni ovaj, ni onaj cvet, to je med. I osobine su toliko drugčije da to čak nije ni miris pre svega, već ukus. Doći jednoga dana na jedno jezero kao ovo, pristupiti svemu, svakome, slušati sve i gledati sve i posle, ne to opisati, već iz toga načiniti nešto što će imati svoju boju, svoj ukus, svoj ton, svoj parfem, svoju sudbinsku patetičnost. Ne, ne, ne mislim to, već nešto otprilike odgovara toj ideji. U svakom slučaju, trebalo bi napisati nešto, imitirajući pčele, nešto strahovito savremeno, a što ipak ne bi bilo kao pčele. Ponovo sam uhvatio sebe da bih želeo da stvaram ko zna šta i ko zna zbog čega. Treba li da sam oholo zbog toga ili zastiđen? Ležem na travu i odmah vidim cijelo jezero pod sobom. Svako ribarsko seoce kao upolo potopljen cvet. Između dve travke ili između mojih prstiju pred očima plove barke po vodi. Izgleda kao da je dovoljno da uputim njima svoj dah, pa da im pomognem da odmiču po toj površini. Za šta je inače nužan toliki napor majušnih veslača? Ili da ih sastavljajući iznenada prste, zarobim kao insekte. Osjećam se ogroman, jer sam središte svoga posmatranja i svoje misli. I sve to drugo, iako život kao i ja, ostaje sićušno oko mene do u beskraj. Međutim, sve igra i zabluda ličnosti. Perspektive se uređuju oko mene, a ja nisam gospodar čak ni njih. Nisam gospodar ničega, ničega, čak ni sebe. Primičem i razmičem prste i barke nastavljaju da plove u jednom neosetljivom azuru. Ulazim u varošicu koja je na vrhu brda, razgledam njene zidove što je opasuju, šarene zaprege volova koji prolaze onim jedinim dvema ulicama i najzad kastel iz kog se išlo kroz zasvođenu galeriju u utvrđenje nad samim jezerom. Za vreme od nekoliko vekova Eskalona se tako borila sa Saragosom, Montpalankinosom i tako dalje. Silazim opet na jezero da uzmem poštansku lađicu za Huentu. Na obali okupljeni ribari između razapetih mreža gledaju jednog svog druga, koji na kraju štapa drži obešenog daždevnjaka. Šta se dogodilo? Našao daždevnjaka, pa misli da je zmija. Razume se da je zmija, kaže ribar. Zmija sa nogama. Sutra ćeš naći i ribu koja ima noge. Kažem ti da je zmija. Gledaj kako se uhvatila za štap. On joj je strpao štap u usta i ona zagrizla, pa sada otkako je digao uvis, ne sme da popusti da ne bi tresnula. Šta ćeš činiti? Šta se čini sa zmijom? Ubiću je. Ali kad ti kažem da je to veliki gušter i da je koristan, pusti ga da ide. Htela me je ujesti. E, strahovito si glup. Gušter hteo da te ujede. Poštanska lađica se odmiče od obale i ja više ne razlikujem njihove reči. Vidim da je neko udario po štapu, da se daždenjak sigurno nadao u bekstvo i da su se svi za njim zaleteli. Zatim ostade samo plavilo vode, neba i realnost obala. Onaj što tera lađicu nije se još nijedanput okrenuo, tako da mogu zamisliti, ako mi je milo, da ima lik čudovišta. Zbog tih ljudi koji se do kraja ne osvrnu, detinjstvo je puno fabuloznih bića. Pokušavam da mislim. Hteo bi da smislim nešto prijatno i da iz toga posle ispredam dalje misli, lagano, sve do stizanja. To se zove biti spreman na sanjanje. Međutim, sam rasejan. Ne započinjem nikako misao. Istovremeno osjećam nelagodnost što ću vrlo brzo stići, a ovako pogodan trenutak za sanjanje neću imati sve do sutra, ili čak ni sutra. A posle ću morati na posao i sve će biti samo stvarnost. Dok pristupamo uskome huenskom molu, primećujem da se uz njega nalazi i čamac onoga starog ribara, kojim je trebalo sinoć sa sinom da me preveze na ostrvo. U čamcu je sad samo njegov sin, uspravan i oslonjen laktovima o molu. Evo nas natrag. Kako se sve svršilo? Vrlo dobro, kao što vidite. Mogli ste slobodno poći. Jezero se posle sasvim smirilo. Ja sam bio voljan, ali se otac bojao. I posle, kad se zidar već vraćao. Žao mi je da sam vas zabadava uznemirio. Obećao sam da ću vas drugi put upotrebiti. Ne čini savršeno ništa. Zidar je već morao ići. Žena Carlosa, koji se spremao da nosi cement, razbolela se. Hoćete li sada da prošetate? Voleo bih da vam pokažem ribnjake ako hoćete. Vrlo dobro. Imamo i inače još dobar sat do ručka. Čekajte da doguram barku. Pazite. Niste u ribolovu? Ne. Čekao sam brata i oca. Spremamo se da provedemo celu noć na jezeru. U početku je teško, jer se nasuče, ali sad ćemo odmah proći kroz ovaj rit. Kako se zovete? Pipo. A vaš otac? Kortec. Otac vam izgleda izvrstan tip, veseljak i rumen. O da, vi ste najstariji. Da, ja imam 28 godina, a moj brat je za 2 godine mlađi od mene. On voli svoj zanat. Zar ga vi ne volite? To je bila želja mog oca, da ovde ostanem. Ja sam služio u Marini. Putova sam do Kine i Sidneja i sve to mi se vrlo svidelo. Da sam ostao u Marini, do sad bih bio marešal, narednik, pomorski. Imao bih dobru platu. Nešto znači biti marešal. I to je život koji nešto znači, koji je za mene. Niste mogli ubediti oca da popusti vašoj želji. O, sve mi je to bilo dosadno. Čak nisam ni pokušavao da ubeđujem. Čim sam došao, majka mi je našla devojku i odmah su rekli svima da sam veren. Oni su se uplašili da neće imati ko da nastavi ovaj zanat. Kao da je to zanat. Devojka vam se nije sviđala? Ne, ona nije bila ružna, ali ja je nisam ni gledao. A kad sam je najzad pogledao, imali smo već 2 dece i bila je stara. Ali sada volite svoju ženu. Kako mogu da je volim, kad mi je ceo život upropašćen? Zašto mislite da vam je život upropašćen? Videli ste mnogo sveta i sada živite na miru u selu, koje mi izgleda jedinstveno. Imate decu? Ja više nikada ne mogu izići iz ovog sela. Još sam mlad, a život je za mene sasvim svršen. Da sam postao marešal, mogao bih pokušati u životu još i mnogo što šta drugo. Sada je sasvim svejedno, živeo ili umro. Ali ko vam može braniti da pokušate još uvek drugo šta u životu i u svetu? Žena i deca će vas čekati. Ne verujem da je moguće. Da nisam poduzeo zanat, još bih i mogao. Ovako danas treba naloviti ribu za ručak i sutra za večeru i tako dalje. I koji je onda dan kad mogu poći, a da svi zbog mene ne budu gladni toga dana? Ovako ste bar u svojoj zemlji. Ne volite svoje selo? O, mogao sam uvek doći docnije. Ovako ne volim ni njega, ni ikoga, ni majku koja je tražila devojku, ni oca, ni brata, ni decu. Mislim da ne volim nikoga. Oni su me svi uništili. Naročito me je otac uništio. Da me je ubio, ne bi ništa gore učinio. Pade mi na pamet. Ali život naš ne zavisi samo od nas i naših porodica. Svaki dan ga može potpuno izmeniti. Sinoć su govorili da bi moglo doći do rata. Čak deca u Eskaloni. Verujete li vi u to? Njemu sinuše oči. Ako bi bilo rata i ako bih iz njega izišao živ, nikada se više ne bih vratio na jezero. Ja nalazim da je rat strahovita stvar. On je uništio celu generaciju pre nas, u celom svetu. Sigurno, i ja ne želim rat, ali ako do njega dođe, promenit ću svoj život. Šta bi se tad činili? Ne znam, ovako je moj život završen. Smešna stvar, mislim za sebe. Verovalo se, pošto je posljednji rat bio tako strašan da drugi više ne sme, ne može doći, bar dok ne izumru svi koji su ga doživjeli. Međutim, rat je odvikao svet od mirnog života, od ravnomernog silaženja smrti. I sad, čak za onakvim ratom čeznu, možda s užasom, baš oni koji su na prethodni bacili najveće prokletstvo. Samo rat i ono što on nosi oslobodili bi ih ponova od života, u normama tradicije, tihog progresa i morala. To je čitavo prokletstvo i valjda najveća nesreća koja je rat ostavio za sobom. I još kakva nesreća. Pogledam u sat. Neću imati više vremena da se vratim čamcem. Ovaj klizi i suviše lagano. Mislim da ipak najbolje bilo da me iskrcate. Ako se ne vratim žurno drumom, neću stići ni za ručak, ni za voz. Možemo ostaviti čamac ovdje i vratiti se zajedno. Kad smo bili na putu, on iznenada napusti svoj mirni govor i upita kao u ishićenju. Mislite li da to vodi čemu? Živeti? O, kad razmislim, ne. Ne verujem. Ali ima nečega divnog u tome što se živi i baš zato što to ne vodi ničemu. Šta ste rekli? Da je život u mnogo časova divan, čak i kada čovjek ima da živi i umre u Huenti i inače. Sigurno, sigurno, ali ja sam uvek, evo oca. Pričeka smo nekoliko trenutaka da nam stari ne priđe. O, dobro došli, gospodine. Kako vam se dopalo na ostrvu? Izvrsno. Otkud ti ovde, oče? Video sam vas iza leka kad ste otišli, pa sam mislio da ću vas sustići u ribnjacima. Imate još jednoga sina, još jednoga koji je za 2 godine mlađi. Iako su moji sinovi, a ovaj je još i prisutan, moram vam reći da ne bih mogao poželiti bolju i poslušniju decu. Niste nikada pomislili da bi mogli otići u svet i raditi daleko od svojih roditelja? Našto? Mi smo svi još iz davnina ribari, ali ako ne voli taj zanat... U početku ga ni ja nisam voleo. Sad vidim da je to bio najbolji i najsigurniji hleb. Iako se jezero smrzne s vremena na vreme, iako se smrzne, malo gladujemo, pa ništa. Ove zime kada se smrzlo, predsjednik je poslao poklon selu. Na mene je palo preko 30 pezeta, tako sam imao čak i za piće. Jeste li Englez? Ne, nisam Englez. Ima 6 godina, pazite na kamen. Jedan Englez je proveo mjesec dana ovdje. Ceo dan smo lovili ribu zajedno. On je inače živeo u Toledu. To je bio divan mladić, od 25 godina, čist, krotak. Ništa nije činio, a da mi ne kaže. I čak mi je sve o svojoj kući i familiji ispričao. Oni su živjeli još uvek u Inglaterri. O, koliko je bio dobar taj jadni mladić. Sećaš li ga se, Pipo? Sećam ga se izvrsno, oče. Teško mi je setiti se njegovog imena, ali ako bih se razmislio, možda bih i mogao. To nije bilo englesko, već skoro kastiljansko ime. Mislite li da biste u tom slučaju poznali u njemu nekog od svojih poznanika? Sumnjam. Ja sam poznavao vrlo malo Engleza. Hteo sam samo da kažem da je bolje ostati na starome zanatu. Ne vredi biti dobar kad se svet toliko iskvario posle ratova. Stari su se takođe iskvarili. Roditelji ne vole decu kao nekada, a deca čim prohodaju zaborave na roditelje. Ali vi ste zadovoljni sa svojim sinovima? O, ja sam sasvim zadovoljan sa njima, ali moram priznati i pred Pipom da je to danas tako retko. Ja sam možda jedini koji je zadovoljan sa sinovima. Evo šta, okiva najčvršće tog mladića za Huentu, mislio sam u sebi. Uviđa li on to ovoga trenutka takođe? Zašto nije vredilo da Englez bude dobar u životu? O, zašto? Slušajte samo šta mu se dogodilo. Neko je došao i rekao mi: "Sećaš se, Pipo, kako je sestra gazdarica hotela u kome je Englez stanovao zatrudnela i kako se on onda uplašio i ubio?" Ali ja nisam ništa poverovao. Ja sam znao koliko je on dobar i koliko bi njemu bilo nemoguće da učini tako ružnu stvar. Ja sam uzeo biletu od svojih sopstvenih novaca. Evo, svi će vam u selu potvrditi. Uzeo sam biletu, otišao u Toledo da vidim kako se to dogodilo. Poznavao sam sve u tom kraju gde je bio njegov hotel i razgovarao sam sa celim svetom. I video sam vrlo dobro koliko su one, ta gazdarica i njena sestra, bile rđave i koliko su slagale. Gazdarica je živjela sa jednim mladićem i ovaj je zaveo njenu sestru i obe su bile propale žene. Posla je ta devojka zatrudnela i to kazala mladiću, a mladić je rekao: "Eto, taj Englez koji stanuje kod vas, bogat je, stidljiv i ne zna zakone. Reci mu da je dete od njega i da mora da se oženi tobom i da ti da mnogo novaca. Vidjet ćeš koliko će novaca dati samo da se ne bi oženio." A ovaj mladi Englez u svome čistom srcu mislio je da mu je čast uništena i nije se setio da niko od njegovih kastiljanskih prijatelja ni ljudi iz Toleda u to ne bi poverovao i da bi mu i zakon dao za pravo, jer je sigurno da on nije učinio ništa rđavo. Zato se on zaključao odmah i otrovao. I kad sam ja došao, ona bludnica bila je u bolnici za porođaje i ja sam odjurio tamo i tražio sam da je vidim. A bolničarka mi je rekla: "Je li radi prijateljstva ili radi ukuravanja?" "Radi ukuravanja," uzviknuo sam, "radi ukuravanja. Ne, već da joj u lice pljunem, njoj koja je ubila tako krasnog derana." I onda me nisu pustili. I sve sam to učinio o svome trošku i radi onog prijateljstva što je imao za mene i naše selo. I kako je dobro lovio ribu. Od jutra do uveče on je samo lovio ribu i popravljao mreže. To nije bio čovjek koji misli na ljubav. Njegovo srce bilo je čisto kao ova voda. Pipo nije slušao što govori njegov otac. Priča je možda bila i suviše poznata ili prosto nije odgovarala stvarnosti. Kad smo se rastajali, on upita, gledajući pažljivo kako postavljaju u kafani tek kupljenu mašinu za kuvanje kafe: "Možda ćete još jedanput doći u Huentu?" "Nadam se, jednom usred leta kada se mogu kupati u jezeru." On ode i ne sačekavši kraj moga odgovora. Zatim sam u vozu čuo nekoliko jednovremenih i ukrštenih razgovora između putnika. I evo. Ne kažem za onaj utisak tako čest, kad se čovjek tek upoznaje, da je to već staro poznanstvo. Tu je samo utisak, a poznanstvo u stvari još ne postoji. Ali postoji ona divnija stvar. Načinili ste jedno poznanstvo, izmenjali ste samo nekoliko reči, a uviđate da ste bezrazložno saznali tačno ono što je najbitnije o tom čoveku. Vi ga poznajete isto tako dobro, ali čak i bolje od njegovog brata, sina i tako dalje. Možete provesti pored njega još 20 godina, Ništa podrobnije o njemu više nemate da saznate. Osvrnuo sam se na tu stranu. Čovek je govorio na rđavom francuskom, ali ubedljivo. Nasmešio se odmah, pošto mi je maločas uzeo novine. Mislim da ste savršeno u pravu. Ja sam video danas na jednom jezeru nekog mladog ribara, ali mi odjednom bi dosadno da nastavljam misao, prosto produžih da gledam kroz prozor. Dosta meseci docnije je ponovo na jezeru. Od stanice do obale nisam sreo nikoga poznatog. Popio sam kafu u jednoj od dve krčmice na pristaništu, zatim izišao na onaj molo što je na koljima. Bilo je oko 7 časova, ali još sasvim daleko od večeri. Mogao sam da vidim, jasno ispod sebe, žurno proplivavanje čitavih jata riba. 2 mlada čoveka oslonjena nedaleko na ogradu mola, gledali su ih takođe. Pljuvali su s vremena na vreme. Ribe su se okupljale, pa zatim produžavale put. Mnogo riba ove godine. Da, samo je ovo zabranjeno loviti jer su još mlade. Bacate ih ponovo u jezero. Da, bacamo ih ponovo u jezero. Ne možete mi reći šta je s onim starim ribarom, debelim, crvenim. Ne znam na koga mislite. Mislio sam da je samo jedan stari ribar ovde. Zaboravio sam njegovo ime. To bi mogao biti takođe tvoj otac, reče jedan od njih onome drugom. Sigurno, on je odmah sa gostima. Samo nije tako debeo. Je li vas vozio? Ne, trebalo je da me vozi prošle godine na ostrava. Posle sam sa njegovim sinom išao u ribnjake, a stari nam se pridružio. To nije bio jedinac, mislim da je imao još jednog sina. Jel se Pipo zvao onaj što vas je vozio u ribnjake? Mislim. E pa stari je sigurno moj otac. Sigurno. O, nikako nije mogao biti ko drugi, jer je dosta da dođe neki stranac, pa da je on uz njega. Mi ga zovemo vodič, iako nema šta da se pokazuje u Huenti. I koliko može da popije? Je li vam pričao o Englezu? Govorio mi je o nekom Englezu. Pazite kada vam ponovo priča kako će se Englez ubiti. Čak skače sa zvonare, čas revolverom, čas se otruje, čak seče i žile, a nikoga nikad nije video. Šta je sa vašim bratom? O, taj je preživao gadan trenutak. Svi smo mislili da mu nema života. Bio je bolestan. Danas se prvi put malo digao iz postelje. Imao je pulmonite, zapaljenje 47 gradi, sic. Doktor nije više ništa mogao. I da mu majka nije izvukla krv, danas ga više ne bi bilo. Dolazimo baš sad od njega. Prozire se sav kao cvet. Doktor je rekao da treba malo da jede, sve dok se ne pridigne, a on je već uzeo mesa. Postao je kao dete. Divan mladić. Treba mu reći da mi je žao što je propatio. I još kako. Ja sam njih najbolji drug i mi svi kažemo da je on najbolji među nama. Vi ste ga poznavali? Kad sam se vratio sa ostrva imao sam čitav sat do voza, te smo išli do ribnjaka. Imao sam utisak da ga poznajem davno. Ja sam njin najbolji prijatelj. Jest, to je naš najbolji drug. On se ove godine vratio iz Marine i ne razdvajamo se nikada kao da smo braća. On je krstio Pipovu mlađu ćeršicu. Mladići počeše davati žive znake nekome ko je dolazio uz obalu. Bili su srećni da mogu najzad da utvrde za koga sam pitao. Je li onaj starac? Mislim da jeste, ali je suviše daleko da bih bio siguran. Da li još lovi ribu? Slabo. On sad samo sedi uz čašu i priča čuda. Celo selo se zabavlja njegovim pričama. Ćutali smo jedan trenutak. Da, to je on. Čudo, kako mi je izgledao mnogo deblji. Toliko je snažan i crven. Mladić mu odmah viknu smejući se. Tata, odi da vidiš jednog gospodina koji te se seća. Onaj me poznade i pre nego što stiže poče pozdravljati. Nekoliko puta uzastopce, ne videći da sam već primetio i odpozdravio. Bilo je neprijatno, ali rešeno zadržah svoj smeh. Najzad. Dobar dan, mladi gospodine. Prošlo je već mnogo vremena od kako ste bili kod nas. Skoro godinu dana. Sećate me se? Kako ne? Proveli ste noć na ostrvu. Kažu mi da vam je Pipo bio bolestan. Dolazim od njega. Danas je ipak malo ustao. Tata, on je i danas tražio mesa, a Lonja mu je dala. Zašto čine to, kad je doktor dozvolio samo supu? Trebalo je da uzme malo, malo je mogao da uzme, ali šta ja mogu? Kako se razboleo? Mi smo se vratili pred zoru sa ribolova, pošto je bila grdna kiša. On je bio do kože mokar. I ja sam mu rekao da se sklonimo, ali on je hteo prvo da uredi sa barkom i mrežama i odmah je dobio bolove pod pazuhom i vatru. Trajalo je 6 nedelja. Mati, samo mati ga je spasla. Bojim se što je tako islabio. Sada će se već brzo ugojiti. Posle bolesti se uvek brzo popravlja. Jel te, da će Bog? Jeste li videli ovog Pabla, gospodine, što je još do glave ošišan? I te ga pustili iz Marine. To je moj 3. sin. Mlađi je sin bio rešen da zadirkuje oca. Klas mu je ipak umeo da pomeša to sa mnogo nežnosti i poštovanja. On je bio mažen sin. I kao što je Pipo onda rekao, čovek koji voli svoj zanat, vedri ribar. On neće da ti je sin, tata. Kaže da piješ suviše i da te više žene ne vole. Ne mogu ja sisati mleko kao on, a žene nemaju više šta iz mene da sisaju. Tako smo kvit. Kada sprovedu svetlost na ostrvu, ići ću tamo da živim, samo da vas više ne gledam. Pipo stanuje daleko? Ne, tamo kraj obale. Možda bih ga mogao obići, večeras ili bolje sutra. Kako ne, obradovat će se. Kad hoćete možemo vas odvesti. Šta to kažete? Upita starac, zbunjeno što je prekinut. Gospodin hoće da vidi Pipa, tata. Pipa? E pa hajdemo odmah, sigurno da još nije legao. Ja se bojim da ga to ipak ne zamori. Mogao bih ga posjetiti sutra. Ne, ne, bolje je odmah, gospodine dragi, bolje je odmah. Vrlo će se obradovati, vidjet ćete. Hajdemo onda. Pođo smo sa mola, ali je jedna nova ličnost prilazila. Kuda to, stari vođo? A, Armando, ti, gospodin hoće da obiđe mog Pipa, to je stari prijatelj. Vodimo ga, vidiš. Baš ljubazno, pozdravite Pipa. Žena je moja išla jutros kod Lonje i donela mi o njemu vesti. Bolje je da mnogo ne jede. To kažem i ja, najzad, zašto meni svi to kažete kao da ga ja hranim. Doviđenja, Armando. Doviđenja, naš stari. Vidite li ovoga, bio je bogat nekada. Imao je 3 kuće u selu i neke 4 barke. Sad ima samo 1. Izgubio je 2 sina. Bili su veliki kao stabla. Onda se više nije zanimao za imanje. Ja mislim da bi svaki čovek slabiji od njega poludeo, ali on nikada ne pokaže šta je preživeo. Ima za svakoga ljubaznu reč. Sećaš se, tata, kako je poklonio barku na kojoj je njegov Kampos lovio? O, govorilo se da Kamposov duh sedi svake noći u barci. Niko nije smeo da ode sa njom noću. Armando je bilo strašno žao što se tako govori o Kampasu, čije je telo na Sierra Nevadi. Lepo je od vas da hoćete da obiđete Pipa. Bilo bi mi žao da prođem kroz Huentu, a da ga ne vidim. Bio je onda vrlo iskren sa mnom. Moje vođe zastaju, setili su se nečega. Znate, njegova kuća nije bogata i ne treba nam to zameriti. Teško je ribarima obogatiti se. Ali zaboraviše to kad iz kuće ispade nekoliko mladića sa gitarama. Vi dolazite od Pipa, upitaše očarano. Bili smo da ga vidimo, malo smo mu svirali. O, Pedro, šta bi? Kako Ana? Mislim da te čeka, Pedro. Kao i tebe, tvoja Sagrera. Koja je Sagrera? Hajde, ono s kojim ćeš se oženiti, načiniti sina. Zaista? Koliko vi sve znate. Koliko se može? Hoćeš li doći posle? Možda. Evo, jedan naš prijatelj ide da vidi Pipa. Zdravo, prijatelji. Otidi, Pablo, napred da kažeš da dolazimo. Ovuda, kroz hodničić, dragi gospodine. Uđo smo u sobu dosta prostranu i svetlu, skoro u sobi nove kuće. Bilo je mnogo stvari u njoj i sav slobodan prostor između njih zauzimao je veliki sto. Ono što je iznenađivalo beše levo od stola zida na 5 za kuvanje, od rđavih starih cigala, olemljena jedino oko ognjišta. Dimnjak je izlazio kroz gornje okno na prozoru. S jedne strane stola stajala je još mlada, visoka i mršava žena, neobično prijatnog, pametnog pogleda, ali već svela. Sa druge strane, na nečem što je ili divan ili postelja za decu, sedeo je bolesnik. Njegov lik sam bio zaboravio, ali je očevidno bio grdno izmenjen, samim tim što me nije ni najmanje setio na onaj koji sam jednom i video. Velike plave, bolesničke oči gledale su me bolno i rasejano. Brat mu odmah reče s vrata: "Pipo, gledaj, imaš posetu." Mladić se diže, pridržavajući se za sto i skida kapu. On ne kao da pozdravlja, već kao da ide smrti. Tako je izbolovan njegov osmeh i tako je bez života ruka koju pruža. "Zdravo, dragi Pipo. Sedi, sedi, molim te, odmah i metni kapu, tako. Vi ste žena Pipova. To je žena za koju on kaže da je stara i da je ne voli. Ja sam njegova žena. Jeste li čuli kako nam je bio bolestan? Njegov brat mi je rekao: niste mnogo oslabili, Pipo, samo izgledate kao devojka. Za 10 dana ćete opet biti snažni. Danas sam prvi put ustao i naročito su mi se noge osušile. Da mama nije došla sa pijavicama i pustila mi krv, šta bi bilo sa mnom?" Stari ribar je išao po sobi kao dadilja. Dodirivao je sve i kad je stigao do prozora, otvorio ga širom. Talas divnog, svežeg vazduha probi se do nas, ali mlađi brat poskoči. "Tata, zašto otvaraš prozor kad može nazepsti?" "Ali malo čistog vazduha mu treba." "Sad će noć. Ozepši, tata, bolje zatvori." "Dobro, dobro, evo zatvaram, ali pametnije bi bilo da ima vazduha i da ne jede još mesa. I doktor je rekao da treba da su neprestano otvoreni prozori. Treba mu čistog vazduha. Pustite tatu, on valjda najbolje zna šta mu treba," reče Pipo umorno i s nekom grdnom ljubavlju prema ocu. Možda ga je odjednom zavoleo zbog tog svežeg talasa vazduha. Zbog njega mu odjednom sve oprostio. "Tata, opet si srušio tu ciglu. Sasvim ćeš mi razrušiti peć. Neću imati na čemu da kuvam." "Svejedno, Lonja, poslaćemo vam za jelo, ja i moja stara." "Šta to sipate, gospođo?" "Malo crnoga vina, da nazdravimo svi." "U tvoje zdravlje, Pipo." "Hvala, mladi gospodine." "Jesi li umoran, Pipo?" "Prilično, ovo je prvi dan van postelje." "Onda ću ja svakako odmah da pođem." "Ostanite još malo. Sada će naići male. Poslala sam ih po ulje," reče žena i njene oči govorahu. "Znam da je to nemoguće, ali kada bi se moglo da kažeš mome mužu da ja nisam ni za šta kriva i da treba da me voli." "Ne idi još." "Neću još legati," reče Pipo gledajući u stranu. "Zahvaljujem vam mnogo što ste došli. Male će sada. Treba ipak da legnete čim odemo. Devojčice ćemo potražiti usput. Doviđenja, Pipo. Baš žurite." Oči ženine su govorile: zašto još ne ostaneš? Zašto mu ne kažeš da nisam kriva, da treba da me voli? "Doviđenja, gospodine." Ja sam spreman da ga sprečim ako pokuša da ustane, ali on osta sedeći gledajući pažljivo u ruku koju mi pruža. Bio je na putu i da mi ne da ruku. Toliko ga je nešto na njoj zanimalo. Gledao je u nju ogromnim očima. "Ovuda, ovuda," iziđoh. "Nalazite li da je oslabio?" "Više je postao prozračan. Brzo će se popraviti. Mora da je preživao teške dane." "Je li ga žena negovala?" "Ona samo za njega živi. Pipo voli svoj dom. Razume se." Samo 2 koraka dalje sretamo devojčice. Gledaju me radoznalo. "Pozdravite gospodina. Čekali smo da vas vidi." "Kako se zoveš, Plavojka?" "Ivona. To je naš drug Pablo nadenuo takvo ime. On je bio kum. Neki koji su bili u mornarici krštavaju tako devojčice. Vidite da mu je i na barci napisano Ivona. Toliko Pipo voli mezimicu. Sjajne devojčice, crnooka i plava. Savršene devojke. Idu već u školu. O, nemojte. Zašto ne, za konfete. Kako se kaže, Ivona?" Mala se toliko zbuni da, otvorivši šačicu, umalo ne ispusti novac. Nemojte ih mučiti. Hvala, gospodine, rekoše devojčice šapatom. Sada ćete pravo kući, a novac da pokažete mami. Opa, mi nosimo ulje pravo kući, odgovori starija uvređeno. Pazite, koliko već pada veče. Mislim da ću vas ostaviti da bih prošetao do vrha sela. Sići ću posle u krčmu na jezero. Dodajem. Treba da poručite po koju čašu dok se ne vratim. Posle možemo na kafu. Doviđenja, gospodine. Čekamo vas posle večere. Doviđenja. Izići ću na vrh i posle sići. Penjem se u strme ulice. Ne vide se lica žena i devojaka koje su u kapijama. Dobroveče. Kako vezilje? Izvrsno. Radile smo ceo dan. Ovuda se može izići pod kulu. Skrenite desno uz prve stepenice. Dobru noć. Dobru noć, mladi gospodine. Drugo poselo pod kapijom. Čujem prolazići. Sina. Ne, ona bi želela da bude kći. Danas je počela da trpi. Dobroveče. Večeras treba da bude meseca. Još ne izlazi. Izići će na onoj strani. Tek je počeo da se krnji. Jedva vidim jezero. O, ono se vidi već sasvim dobro, gospodine. To je zato što ste već naučili na njega i znate tačno gde se nalazi. Dolazite li iz Pankorbe? Ne, idemo u Pankorbu. Dobru noć. Dobru noć, gospodine. Nailazim na čitavu grupu mladeži koja sedi na nekom zidu i pevuši. Ispred jednog dela slobodnog neba vidim 2-3 oštra, čarobna devojačka lika. Iza ostalih je u pozadini neka zgrada, tako da ih ne razaznajem. Dobroveče, mogu li ovuda izići na vrh sela? Tuda, imate još 2-3 koraka svega. Jeste li vi same devojke ili ima i muških među vama? S nama su i dva moja brata, odgovara jedna nasmejano. S njene strane je sve sasvim crno, ne vidim je. Dobroveče, gospodine, kaže duboki mladički glas. Hteo bih da vam pruži ruku, ali se ne vidi, kaže ono isto devojče. Nailazim prvo na jedno toplo žensko koleno, zatim na njeno rame i tek onda susrećem pruženu ruku, jednu pa drugu. Dobroveče, pošto niste same, dopustit ćete mi možda da ostanem koji trenutak sa vama. Razume se da možete ostati. Sagrera, pomakni se, i ti, Herrera, evo ima mesta da sednete. Nije prašnjavo, samo se ne smete osvrtati, jer je odostrog duboko. Neću se osvrtati. Videli se jezero odavde. Eno, vidi se vrlo lepo. Uskoro će biti mesečine. Već je rasvetljeno iza planina. Vi dolazite zbog riba? Ne, ne bih umeo da kažem zbog čega sam došao. Sedite li dobro? Izvrsno. Obišli ste Pipa? On za malo da nije umro. Otkuda znate da sam bio? Maločas sam videla njegovu mater. Ona je ožalašćena što i nju niste potražili. Nisam znao da bi joj to bilo prijatno. Pozdravite je. Ivona, šta si učinila sa svojom kosom? Putovaćeš? Kuda? Upita devojka pored mene i diže ruku da vrati pramen koji se odvojio. To je prvi put da je progovorila. Pokret njene tamne, oble ruke pređe preko neba, upalo rasvetljenog mesečinom što se nije pojavljivala. Odjednom se sjajno rastopljeno srebro prosu po dalekoj vodi, i to tamo gde sam mislio da vode i nema, već da je obala, duboko. To srebro je treperelo oko jedne sićušne ribarske barke, koja je iznenađena kao da se trudila da pobegne. Mislim da sam govorio jedanput sa vama. Ne sećate me se, Ivona? Da, ima godinu ili 2 dana. Hteli ste da znate zašto se tako zovem. Radite uvek onako divne čipke. Radila sam mnogo zimus. Jedna trgovina u Toledu mi uzima po ugledu. Da vas nisu odale drugarice, pitao bih sam malo docnije šta je sa vama. Zaista? Da sam znala, odala bi se sama ranije. Ali da nisam pitao, vi mi ne biste rekli da me se sećate. Ne, vi ste onda samo prošli. Čudo je da se sećate. Kako se zove devojka koja vas pomaže u vezivu? Sagrera. Ona je pored mene. Sagrera, ako se malo nagnete, moći ću razaznati vaš lik. Tako, hvala. Vi ste lepa devojka, Sagrera. Ne, ja sam ružna. Laže. Jeste li vereni, Sagrera? Sagrera je verena za Pabla, onog što vas je otpratio kod ribara. On je tek došao i ima 3 dana samo da su vereni. Zašto nije Pablo sa vama? Pablo je uvek bio tu, ali otkako svi znaju da su se zaverili, a roditelji se još nisu dogovorili, nije običaj da više dolazi. A kada se venčate, nećete ni vi više dolaziti, Sagrera, ovamo. Neće ni ona više. Herrera, Herrera, Sagrera. Potrčite za čas, tetka se ljuti. Začu se iz pomrčine. Oe, Herrera. Evo, evo, odgovori devojke i onda ostaše sve nekoliko trenutaka ćuteći. Zatim Herrera upita drugarice. Hoćemo li sve da siđemo? Šteta je što su tako dosadni. Tako je dobro ovde. Ali siđimo. Kažu da je žena Carlosa počela da trpi. Sagrera, hoćeš li i ti? Sem ako ne čekaš Pabla. Mogu doći za vama kad obiđem najpre maloga Pedra. On se rasplače ponekad u mraku. I tata se onda ljuti. Hoćeš li ti, Ivona, da me pričekaš časom, a onda ćemo se ići zajedno ili silaziš odmah? Čekat ću te ako hoćeš. Mogu li još ostati koji trenutak ili je bolje da idem? Zašto bi bilo bolje da idete? Možete i ostati ako vam je prijatno. Sagrera će se odmah vratiti. I jato mladeži nestade grajeći. Strme ulice su odjekivale od njihovih glasova i obuće. Zatim kao da ih nije ni bilo do malo pre, apsolutna tišina zavlada oko nas. Ako ja sada iziđem više sela u Masline i ako vas pričekam pola sata, da li ćete doći? Zašto bih došla? Mislim da bih imao nešto da vam kažem, ako dođete makar samo za trenutak. Bolje da kažete onda sada, govorio sam joj lagano. Ne mogu vam kazati sada, jer nemam šta da vam kažem. Biću samo prosto beskrajno srećen ako dođete. Dajem vam reč da neću biti zao, da vas neću zadržavati ni dodirnuti. Ne mogu doći. Nemate pojma koliko ćete biti divni ako dođete. Dođite samo jedan trenutak. Neću čak ni govoriti. Samo dođite pa otidite. Dajem vam reč da neću ništa zlo pokušati. Kad bih ih htela, nisam sigurna da bih mogla doći. Ako iko upita gde ideš, ja ne bih mogla doći. I našto? Vi ćete doći ako vas niko ništa ne upita, niko ne vidi kad prođete. Ja ću vas čekati i ceo sat. I poslije ću sići s druge strane na jezero. A ako ne dođete, ja ću znati da to nije vašom krivicom. Samo obećajte za slučaj da možete. Da li mi verujete? Sigurno, verujem vam. Dakle, mogu vas čekati. Ako mogu, ja ću doći, samo za jedan trenutak, i odmah otići. Je li to vrlo opasno za vas? Ako me ko vidi, možda će biti vrlo opasno. Nadam se da vas niko ne može vidjeti. U slučaju da me neko vidi, među maslinama, ja ću otići pre nego što dođete. Ne znam. Možda ću moći reći i kojoj drugarici da me pričeka, a ako se odmah vratim, ni ona niti iko neće moći reći da sam bila sa vama. Vi ćete činiti kako je najbolje. Hvala vam. Recite sad zašto biste hteli da dođem. Tako. Čini mi se da će ceo moj život posle biti izmenjen, ako se i samo za trenutak pojavite tamo gde vas budem čekao. Celoga života ću vam biti zahvalan. Glupo je i nerazumljivo, i znam da vas ništa tamo neću vidjeti bolje no sada. Devojka se nasmeši. Kad bi trebalo da najpre poverujem u to, sigurno je da ne bih došla. Razume se, zato i kažem da je besmisleno. Evo, Sagrere. Sagrera, jesi li ti? Ja sam, čekaj. Hoćete li doći? Mogu vas čekati. Mir, Sagrera, spava li Pedro? O, našla sam punu kuću dernjave, sad spava. Sviđa li vam se ova mesečina, gospodine? Naročito jezero sad volim. Vidi se bolje nego na danu. Ja sam prošli put noćio tamo na ostrvu. Posle podne je padala kiša, ali veče je bilo jedinstveno. Hoćemo li, Sagrera? Hajdemo. Doviđenja, mladi gospodine. Doviđenja i hvala što me niste oterali. Nadamo se da ćete opet doći. Hvala, voleo bih i sam. Izlazim lagano iz grada na više. Svici lete između maslina koje bacaju veliku senku. Grad je ispod mene velika tamna masa, ali je jezero mnogo svetlije od neba. Mesec ima čudan oblik koji mi smeta. Gledam na drugu stranu. Treba da idem dosta stazom pre nešto zađem sa nje, jer je dotle između maslina žito. Sedam u senku neke masline. Čekam tačno 1 sat. Znam da devojka više neće doći. Rešavam da ostanem još 5 minuta. Ribari na jezeru sigurno me više ne čekaju i večeru nigde ne mogu tražiti. Jedino mi je ruka sa satom ispružena na mesečini. 5 minuta svršavaju takođe. Treba da se dignem. Tada odjednom vidim devojku kako prilazi. Ona gleda na sve strane. Daje mi joj znak. Mogli ste da dođete. Strašno sam se bojala. Sedimo pod maslinom. Držim je još za ruku i ona žuri da je izvuče. Mislila sam da ste otišli. Čini mi se da bih vas čekao do ujutru. Strašno sam bio gladan. Ćutimo. Obavijam je rukom i osjećam kako se trgne, ali ćuti. Ne bojte se. Samo ću vas pomilovati po licu. Tako je lepo. Ne treba da me se bojite. Obećali ste da nećete. Razume se. Jeste li vereni, Ivona? Ne, ja neću da se udajem. Mislite možda da se zavetujete? Neću da se udajem, jer sam od detinjstva želela da pođem za jednog mladića odavde. Bio je 5 godina stariji. Iako sam bila devojčica, puštao je da se igram sa njima, dečacima, i branio me. Kada se vratio iz Marine, roditelji su ga oženili. Je li to skoro bilo? Ima 6 godina. Je li znao da želite da pođete za njega? Ne znam. Ja nisam nikada nikome to pričala. Ne bih ni vama da ste odavde. Ili da ne znam, da nećete nikome reći. Zašto njegovi roditelji nisu vas zaprosili? Bila sam dosta mlađa od njega. Imala sam 17 godina. Da su njegovi roditelji znali da bih ja htela, oni bi me sigurno zaprosili. Ja sa svojim vezovima mogu dobro da zaradim. Više na on ribolovom. Verujete da mi vas je iskreno žao, ali kako mislite da ostanete zauvek devojka? Mislim da je to teško u ovako malom mestu. To vam može doneti mnogo patnje. Udaću se docnije, ali sada još neću. Mislite li da vas je voleo? Ne znam, ja ništa ne znam. Ja savršeno ništa ne znam. On se oženio i sada je sve svršeno. Ne bih želeo da više govorimo o tome, ako vam je teško. Možda vam je i lakše što možete da kažete. Lakše mi je. Vi? Ja? O ja! Ima 6 godina od tada i više i ne bih. Može biti želela da se udam za njega, da je slobodan. Samo još ne mogu da pođem za drugoga. Naći ćete lako kakvoga krasnog momka koji će vas obožavati. Vi ste toliko lepi. Kad budem rešila, zaprosit će me, jer zarađujem svojim rukama. Želim najiskrenije da imate mnogo sreće. Da sam živjela u nekom drugom mestu gde bih videla još drugih ljudi, možda bi neko od njih učinio da na njega zaboravim. Ali ja sam od detinjstva samo njega videla. A od ono malo što je bilo drugih, neki su izginuli, neki se poženili, a neki otišli. Sigurno da u drugim gradovima žive ljudi koji bi mi još i pre izgledali savršeniji od njega. Sada ni jednog više ne želim. Možda ću jedanput poći za nekog čija deca ostanu siročad. Svakako da je strašno to što vam je tako pokvarilo život, ali vi ste toliko mladi. Vi ste neobično pametni i možete da otresete to sa sebe. Izgleda da se ni inače, nikad i nikod koga stvari ne podele kako treba. Kakva nesreća naš život, ako ga gledamo s jedne strane. Žalim vas u istinu. Pomilovao sam je po kosi. Njen lik sasvim beo na mesečini. Izgledao je nepomičan, ćutao. Zatim se nasmešila nedovršenim osmehom. Osvrnula glavu na drugu stranu. Ne čudite se što sam došla. Ne. Došla sam da vam ovo ispričam. Htela sam baš vama, pošto kada sam čula da ste... Nemojte završiti. Setio sam se. I nije potrebno da kažete i to. Kad već niste odavde. Približio sam se još više sebi. Želeo sam u istinu da je utešim. I odjednom, apsolutna čarobnost i sreća ovoga trenutka uđoše u mene. Učini mi se da jedan deo te sreće, kao noćne tišine, mora preći i na nju. Voleo sam sa ushićenjem tu devojku koja je trpela u životu, koja još trpi i koja je došla da to kaže. Zaboravio sam zašto sam je zvao da dođe, da je to bilo radi mene, a ne radi nje. Ja sam egoistično želeo da radi daljeg mog života ona unese u ovu noć jedno osjećanje sreće, i ona mi je unela u ovu noć osjećanje sreće, ali zbog sreće što znam da je to dobro radi njenoga daljeg života. Bio sam srećan što ima neko koji, obraćajući mi se u svojoj patnji, ne nailazi na čistu sebičnost. Pustila je, jedva usplahirena, da je milujem po kosi i ramenima. Želeo sam ipak da je metnem glavu u krilo i da tako ostanem do zore. Voleo sam je toliko radi njene sreće da je i moja počela nesvesno da se time koristi. Ona načini pokret da se digne. Ostanite još malo. Ne dižite se. Treba da pođem. Jesam li vas naljutio? Ne. Zašto? Ne možete da ostanete još koji trenutak. Moram svakako da idem. Bili smo uspravni. Osjećao sam skoro čvrste suze u očima. Toliko sam se morao siliti da ne pružim ruke i zagrlim je uz grdno mnogo poljubaca i reči. Rekoh joj. Mislite li da je opasno od vaših ako duže ostanete? Možda. Doviđenja. Pustio sam je da siđe, ne dodirnuši joj ni ruku. Gledao sam lagano kako silazi. Mogao sam još potrčati za njom. Ona se nije osvrtala. Da se osvrnula samo jedanput potrčao bih. I posle bih sve zaboravio. Cela njena priča bila bi kao predigra. Ovako sam mislio. Dok sam živ, ostaće mi urezeno do najmanjih sitnica ovo njeno silaženje. Ja takođe siđoh odmah ka jezeru. Bilo mi je čak prijatno što sam gladan. Ostavljao sam da večeram ujutru. Prošao sam pored kuće u kojoj stanuje Pipo. Ovo je bila sasvim mračna. Tri žene koje su sedele na ulici pod zatvorenim prozorom dizale su se baš da uđu. Dobroveče, gospodine. Dobroveče. Vi ste Lonja? Da, gospodine. Jedva smo uspele da smirimo male i sad smo bile malo da se osvežimo. Vi ste ih suviše mazili. Evo, ovo je Mati, Pipova. Rukovah se sa staricom. Zadovoljan sam što sam vas video. Pipo spava. Rekli su mi da ste ga vi spasli. Majke su za to, gospodine. I to nije prvi put. Kad se setim dok su još bili mali. Pitajte Lonju šta bih sve ona učinila za svoje devojčice. Pozdravite Pipa sutra. Bili su se zabrinuli gde ste. Njegov je otac dolazio maločas i pričao mu da su vas dugo čekali u krčmi. Mislili su da ste se možda zagubili na brdu. Malo sam se zaista bio i zagubio. Načinio sam bio divnu šetnju. Mi vas zadržavamo, a valjda ste umorni. O, odmorit ću se već. Dobro noć, gospodine. Žene uđoše i onda cela ulica bi savršeno pusta. Tek na kraju, jedan starac pozdravlja iz mraka neke kapije. Dobru noć, gospodine. Dobru noć. Izgleda mi šumno na vodi. Tramontana malo, gospodine. Znači, ništa od ribolova. Noćas ništa od ribolova, gospodine. Dobru noć, prijatelju. O, dobru noć. Ostajete li duže kod nas, gospodine? Odlazim rano ujutru. Prijatan put onda, gospodine. Hvala, stari prijatelju. I uputih se lagano niz obalu. Iza sebe čujem kako starac zatvara kapiju. Sve što je bilo ljudsko na jezeru spavalo je. U blizini sam mola. Osvrćem se lagano. Zaista, sve što je ljudsko na jezeru spava. Nema više ničega čovečanskog u ovom predelu. Sedam u prvi čamac koji se njiše na vodi i gledam. Ne odvezujem ga. Šta čini sada što danju po njemu gamižu ljudi? Šta čini što su tu logorovale rimske i mavarske vojske, ginuli legionari, a San Diego okružen pticama i ribama plovio ostrvu? I što se Pipu čini da je tu okovan, a devojka koja je žela da pođe za njega više uopšte ne želi da se udaje? O, ona mora da ima ipak jedno osjećanje sreće što se njegova kći zove njenim imenom, i što se barka kojem on plovi zove isto tako. I ko zna da nije on sam to ime tražio od svoga druga. Sve je to, čim se utopilo u san, nestalo potpuno sa ovoga predela. Ja sam nemam više koga da čujem, niti kome da odgovaram. Kao da nisu nikada nijedan ljudski glas unele u sebe, moje su uši sada ispunjene samo tamnim noćnim vazduhom i vlažnim isparenjima koja se dižu sa jezera. Usta su mi također puna sveže i gorke vlage. Kao kakva poluakvatična životinja, jezik ushićeno diše u ovoj svežini. Predamnom se širi jezero osvetljeno mesecom i njegove su granice tamo gde je noć spustila svoje zavese, a negde počinje zemlja. Samo ja ne vidim preko svega pored sobom vodu nad kojom vlada noć, ni svetiljke jezera. Ne vidim šta je na njemu živopisnost, već šta je postojanje i stvarnost. Svim svojim bićem da to nije predeo predamnom, već deo prirode. Njeni elementi, njeni organi žive zajednički i udruženo. Ono što je nekada za mene značilo prijatno žuborenje kratkih talasa oko čamca, sada i za moje uvo i za celo biće odgovor vode vazdušnim strujama između neba i vode. Između neba i vode postoji vazduh i on teži po vodi, nabira je. On sisa vlagu iz vode, kroz vlagu projektuje mesec, dugljasto izdužen. Zemlja je crna i zvezdana kola kroz ogromne prostore oko nje i putuju, ne narušavajući nepojmljive zavisnosti u bezmernim perspektivama. I još je u meni zvučalo, je li to lepo? Možda. Ne vidim živopisnost, sklad, poetičnost. Ogroman broj elemenata ili ogroman broj izraza jednoga istog elementa živi tragično i herojski oko mene. Živi u zajedničkoj borbi i slozi oko mene. U sarađivanju. Ja vidim to, ja prosto isključivo i neposredno saznajem to. I to je snažnije od saznanja lepote, to je jače od saznanja života preko dana, koje je saznanje ličnog života, saznanje života uopšte. Saznanje je ne više lepote, saznanje svoje smrti, bez pobune, bez kritike, kao saznanje smrti mrava. U sredini sam fabrike prirode, osjećam kako raste i nadima se važnost sudbine mrava i kako splašnjava važnost sudbine mene. Akvatični susret u noći na čamcu, susret dveju sudbina. Svud oko mene, do u beskraj, jedino voda, vazduh, zemlja i nebeski ognjevi. Ptice i slepi miševi koji lete između toga, ribe koje preplivavaju. Ima svakoga sitnog jezerskog zverinja, to jest imaju elemenata koji su večiti u vasiljeni, a čija se vrednost u večitoj transformaciji ne menja. I ima elemenata koji predstavljaju život, koji su čudo, ne samo zato što postoje, već i u odnosu prema onoj pravoj kategoriji. Ovi unose u večite elemente nešto neobjašnjivo i na izgled prolazno. Zatim isto tako, na izgled, efemerno i neprirodno kao ptice i slepi miševi, struje kroz svet električne reke, matice, zračenja i talasi. Nevidljive eksplozije i katastrofe odnose ono što je u neposrednoj mojoj blizini, u visini koje se ne mogu ciframa označiti. I strahovite kataklizme donose silu visina, kao bezmerne vodopade, čak na ivicu čamca koji od tog podrhtava. Od tog planetskog survavanja voda igra, razliveno srebro. U neposrednoj moje blizini akvatično bilje diže se iz vode. Svojim dugim lišćem ono diše vazduh nad vodom i svojim stabljikama vodu, Ribe proplivavaju kroz tabljike. Slušam lagani šumor ovoga bilja i glasna dovikivanja ptica u visinama. Čuje se šum vazduha i vode, a iz daljine dopire laveš. Pored svega toga nazivam opet po navici, to noćnim ćutanjem i tišinom, a ipak razaznajem da nikada priroda nije bila u življem, u opštijem šumu i razgovoru, u žuborenju. Čujem životinju kroz ševar, čujem šuštanje grančica u drveću i ceo bi svet to nazvao tišinom. Jedino zato što se ništa ljudsko ne meša svojim glasovima u žuborenje predela u noći. Dovoljno je da čovjek zamukne, pa da se glasovi prirode dignu oslobođeni, a da on sve to nazove tišina. Sva priroda okolo je u jedinstvenom radu sarađivanja. Reklo bi se da je sve u prirodi novo i kao da je tek postalo. Sve ide tačno i sa zanosom, i ovaj život zemlje i neba užasan je i veličanstven u odnosu na život organizama, jer ga ovi ne mogu izmeniti. Da, to je ono što je večito, ta stalna svežina postanja, ta prisutnost postanja, a ono što ga vidi, osjeća, pozdravlja i potvrđuje, moj duh i ja sav, prolazno je, neprestano na samrti. Nema u meni nikakve žalosti za tim, nikakve žalosti, ali uzbuđenja, da. Da li mogu da napišem to jednom sad i više nikada, jer niko više neće verovati, ni ja više neću verovati, ali sada, da. Verovali ili ne verovali. Žao mi je života ove posljednje biljčice, kao i moga. Ne suviše, taman koliko da je isto ili možda malo više ove biljčice, a ipak tako malo da ja mogu i iščupati dok razmišljam ovo, a da nemam nikakve griže savesti. Žao mi je i svršetka pokreta čamca koji se njiše. Ili ne, sve to laž, jer je misao. Neću da mislim. Neću da mislim i evo više ne mislim. Ne žalim više nikoga. Ne žalim više ništa. Živim samo svojim ćelijicama. Samo ćelijicama, kao biljka. Munja koja suva ošinu nebo pokaza odjednom sve obale jezera do najvećih preciznosti. Barke koje su ukotlovljene nekoliko kilometara dalje uz obalu, mreže, vrbe nad njima. I pokaza čitav red brda i Montpalankinos, koji kao da svojim zidovima drži nebo. Sva priroda bi oštra i plava kao umrla usna. Jedna zvezda pade čim se povrati mrak. Zasenjen ne vidim ni tamne profile drveća i bliskoga brega. Svet se suzio na malo srebrne vode predamnom i na sazvežđa iznad mene. Pogledoh u jednom pravcu i videh najsjajniju zvezdu kako odlete koso u neki dalek prostor izvan zemlje. Njena slika, načinivši taj isti put u suprotnom pravcu po jezeru, pojuri pravo meni do samog čamca gde se odjednom ugasi. Zabluda oka savršena. Vidim istovremeno jednu zvezdu koja leti iznad mene i jednu koja leti pravo na mene. Povijam se u barci kao da će me pogoditi. Priroda baca svoje meteore, svoje munje i slike svojih munja, nemo i ubilački kao prvoga dana. Drveta koje se primećuju ili ne preko dana dok ljudi žive kraj njih, sada žive svoj puni integralni život. Svaki list ima slepi napor da se odvoji od susjednih listova kako bi što potpunije disao. Osjećam to. I onda nesvesno razdvajam prste na rukama kako bi ih vazduh što bolje obavio. Od gore do dole i bilo s koje strane na drugu. Nijedne misli. Sve što je čovečansko najzad spava. I duboka ljudska disanja isto su tako mirna kao disanje šuma. Moja misao također više ne radi. Samo da zaključi da živi i da je tu jedina. S vremena na vreme ona pokušava da poleti. Udara se o sve oko sebe kao slepa ptica. Zatim ostaje mirna i zadihana. To nije lepota oko mene. Video sam toliko jezera i ovo nije ništa čudnije od ostalih, već ispleteni život onoga što sačinjava prirodu. To nije jezero na kome sam već jedan grdan splet zakona i sila, i moj život u tome gori kao plamičak. Noć je bezmerna. Šta to čuh? Šta to čuh? Sluh, duh, kruh, suh, plug, puh, sluh, njuh, čuh, njuh, buh, truh, duh, suh, vuh, kluh, struh, duh, duh, sluh, čuh, čuh, buh, vuh, duh, guh, džuh, zuh, žuh, kuh, luh, muh, nuh, nuh, jedan, nuh, dva, nuh, tri, nuh, četiri, nuh, pet, nuh, šest, nuh, 6000, nuh, milion, nuh, bilion, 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 njuh, bilion, zvezda koja pada, ne, Palankinos, ne, nuh, bilion, nuh, bilion, nuh, nuh. Šta to? Šta to? Ah, da, šta to čuh? Šta to čuh? Šta sam čuo? Možda je bila vidra ili kuna. Ima li ovdje kuna? Da, da, šta to čuh? Noć je bila bezmerna. O tome sam mislio. Noć je bila bezmerna. Kad je noć bila bezmerna, trebalo bi možda da idem da spavam. Umoran sam. Još malo. Čuh, sluh, duh. Koliko je moza glup, glup, lup, stup, krup, čup, lup, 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 rup, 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 rup. Mora da je pod stalnom kontrolom. Mozak pod stalnom. Čijom? Celoga tela, pažnje, valjda života. Nova munja. Ne osvetili jezero, već nekoliko bregova iza one druge obale. Ljubičast goreći od fosfora kao buktinja, na vrhu jednog oštroga brega, gradić i seoce u njemu. Precizno ocrtane kule, krovovi, zvonare. Uz njih ližu beli plamenovi. Šta je taj gradić? To je sasvim daleko. Ulevo od Montpalankinosa. Kako da ga nisam video za vreme dana, negde u drugom planu iza prvi bregova. Zatim jedna strana njegova postade prozirna, ljuto zelena, ognjena i violetna, a druga dobije ogromno tamna osenčenja. Kako se zove taj gradić? Mora biti 600 metara bar nad jezerom. I sve najviše 1 sekunda. Opet sa te strane savršena pomrčina. Njuh, bilion. Šta to njuh, bilion? Zašto njuh? Zašto? I minut docinje nova munja u istom pravcu kao nad istim bregovima, ali osvetljivši druge vrhove. Jedna crna ptica prhnu u ljutu svetlost. Možda je on u istinu demon. On leti u svetlost munje sa crnim ogrtačem koji se širi oko njega. Ja sam ga video jedanput takvog pod Budvom dok smo razgovarali na trgu, duboko u noć, a ona žena urlala od priviđenja. Dok sam govorio s njim, video sam ga takođe istovremeno i kako leti iznad nas nad gradićem raširenog crnog ogrtača. Nisam se bojao. Osjećao sam samo zadovoljstvo što ga vidim takvog. I on je to znao. Sigurno da je znao. I uplašio se. Rekao je, zašto ste me dovali ovamo? Hajdemo. Bio je lud. Bojao se da mislim da je demon. A ja sam se ogromno radovao što ga takvog videh. To je veliki pesnik. I to je objašnjavalo onda ogromno mnogo. On, demon. Zatim još sevaju munje i padaju zvezde. Padaju, padaju. Kakva strahovita noć meteora. Demonska. Zašto ne demonska? To je jedan od položaja vašeg saznanja u svemu ostalom. Do kraja ove noći, večito, čovečanstvo ne postoji. Njegova misao ne postoji. Samo ovaj deo površine zemlje je jedno od kosmičkih tela u noći, u opštenju sa drugim telima, drugim kosmičkim silama u prostoru. Ptice ovde i tamo ćute u lišću. Zora kada se digne, doći će kao i da je poslednja. A mi ne tražimo ništa bolje do da budemo zaboravljeni. Zar? Zaboravljeni. Tup, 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 lup, krup. Treba ustati i poći na spavanje. Glupo je ovako svaki čas padati u san, a čas biti lucidan kao pred streljanje. Hoću da idem. Ako ustanem i zakoračim, preći ću ceo prostor do gostionice. Vrata su svakako otvorena. Ili postoji zvonce. Zaspati. Zaspati kao u smrti. Ne. Osjećati kako je dobro što se spava. Odjednom strahoviti krik. Penjući se i ispuštajući zvuk sirene prelete preko jezera. Ima dosta vremena da se potpuno u ušima svi elementi iz kojih je sastavljen. Kao u muzici gde se odjednom srede u jedan vapijući glas. Dremljiv. Mora da davno čujem slabe i neodređene glasove. Iz njih se odjednom izgradio i prelio ovaj krik. Nesvesno sam ga upoznao pre nego što se izgradio. A kad je došao, poznao sam ga kao teškog poznanika. On je oštar, čeličan, ljubičast i vreo. Mirisan na sumpor. Sve je u njemu mehaničko, električno i neumitno. Reklo bi se oštri pisak sirena. Kao da objavljuje požar, nesreću, sudar, a za njim opet ćutanje, ćutanje, ćutanje. U njemu ima je ipak nečeg strahovito bolnog, ljudskog, čovečanskog i vapajućeg. U tom kriku, električnom i mehaničkom koji dolazi iz ljudskog grla. Neko ko je u ropcu, čije je telo rascepano, koji gubi krv. Neko koji umire, koga ubijaju. To je krik koji je izašao iz krvi, kao kakva zvučna eksplozija iz susreta krvi, vazduha i prostora. Taj krik, koji se evo apsolutno identično ponavlja, isti je kao ova munja u prostoru. On osvetljava naglo odjednom nešto što ja na danu nisam uočio, jer je suviše mnogo predmeta bilo zajednički, osvetljeno i zvučno. Ja sam znao ceo predeo, a ipak mi je samo munja pokazala onaj gradić u drugom planu, iza jezera. Video sam toliko ljudi u ovom mestu, ali je bilo nužno da bude potpuna noć, tišina, pa da mi jedan krik osvetli odjednom celo jedno trpljenje. Trpljenje u tom čoveku što viče, što je bio zagubljen u toj gomili i sada odjednom zvučno izdvojen jedini. Jedini je prisutan. Jedini u ovoj prirodi, nad crvenom krvlju koja gubi nad vodom, nad biljem, u gašenju meteora. To može isto tako biti žena ili čovek, snažno stvorenje. I mora biti čovek ili žena koji umiru, jer se inače ne viče ovako, ljudski, mehanički i telom i duhom silovito. Izlazim iz čamca, idem lagano uz obalu. U tome pravcu mislim. Kako ne potrče svi onamo, svi prozori nisu zatvoreni, a ljudi do kojih dopire taj glas ne mogu da se ne probude. Vidim da su neki prozori u istinu osvetljeni. Pogađam da su tamo ljudi, seli u postelje i prisluškujući vrisa govore šapatom sa ženama. Ali zašto ne pođu da vide šta se događa? Čujem zatim takođe ljudske glasove, negde iza kuća da se, kao paprati, uz visoko drvo koje čupaju elementi, skupljaju i puzaju uz veliko strahovito kreštanje. Jedan jedini strašan glas penje se i previja. Zalete se između svoda i jezera, iz sitnih uzbuđenih ljudskih glasova, strašno sitnih i preciznih. Vidim ih u pomračini pred kućom, nekolicinu. Ne vidim nikoga zasebno, već sve zajedno. Više nagađam. Ne znam ima li i žena među njima. Prozori okolnih kuća su sasvim mračni, ali mora da se odande ljubopitljivo sluša. Mora da su lica uzbuđenih devojaka ili žena iznutra, uz same prozore. Žena, jer sad se jasno razaznaje da je to žena koja viče, kriči divlja u kući na kojoj između preklopljenih kapaka sija duga, svetla linija. Ljudi govore poluglasno. Ja ne razaznajem, ne slušam njihove reči. Oni ne primećuju moj prilazak. Ipak razumem jasno šta se zbiva. Čak me ne zanima ni šta je tu, ni što sam tu. Jedino, ja sam tu došao i sad sam tu. Svakako da je strašno dockan. Neko dolazi iza kuće noseći nešto tamno i veliko, s čega se rasprostire miris tople pare. Donela si, eto, bolje bi bilo lupati na vrata. Ne, uđi samo, kaže duboki muški glas, svečan kao da drži besedu. I jedna senka prelazi ispred pruga što svetlja između kapaka u nameri da otvori. Neću da ulazim, bit će nas uviše. Lupaj, Marija Luiza će izaći. Lupaju, kao da celo jezero odjednom dolazi do nas. Tako me taj zvuk seti na zvuk kojim je ribar udario žljeb u čamac pre nego što će se otisnuti. Lupaju opet. Baš vrlo dobro, kaže žena ispred otvorenih vrata i kao lebdeći u nekoj rujnoj svetlosti što nam pođe polugašena i pomešana senkama. Ja tada vidim sva okupljena lica. Oni gledaju unapred oštrim pogledima i kao da su na nekoj noćnoj misi. Veliki ženski krik polete na nas teško i oštricom, dva put jači, čeličniji no maločas, a onda stade i povuče se u polumrak. Da li je sasvim vrela? Sigurno, žena izmenjaše reči i onda druga povlačeći se poče da pritvara vrata. Hoće li skoro? Ja mislim sad. Brava završi njenu rečenicu. Tram. Opet pomrčina. Ja mislim na to, reče čovek. Na to, tu glupost. Šta misliš? Da je uvek isto glupo što čovek neće da se mrdne od nečega kad nije nužno, a onda kad treba, nije tu. Nisam razumeo. Carlos je ostao celo vreme ovde da bi bio uz ženu, jer je bila bolesna i čekala to, a sad je morao otići, a nisu izračunali dobro dan. To je kao moja majka koja nije htela nigde da ide da joj se ne bi šta dogodilo, a onda je jedanput zaželjela da ide na svečanost na ostrvu, pa u čamcu umrla. Ne mogu nikada da zaboravim onaj šamar. Imala je prsten na ruci i ja posle nisam hteo da idem u školu. To je bila stroga žena, tvoja mati. Stroga, strašna. Kada ja sanjam, samo skočim. Nisam nikada razumeo zašto je bila takva i koliko sam je poštovao. Možda je volila da ima najpre kćer. Imati kćer, ali ko bi onda lovio po jezeru? Ko bi ih hranio? Čim sam došao na svet, ja sam već bio jedan čovek kome je određeno da radi da bi oni živeli. Ne znam što je bila takva. Kao što kažeš, nalazim da je to uopšte glupo. Šta? Nalazim da je glupo živeti, eto to. Evo, ceo svet žali ovu ženu zato što pati. I ova je kao sve žene zaista jadnica, ali što se mene tiče, ja žalim pre svega toga što se rađa. Zašto da živi? Šta će njemu da živi? Da bi prvo jeo svog oca, pa onda njega, njegova deca. I najzad da crkne. Ajde, ajde, reče drugi. Preteruješ, kao uvek. Zar bi se moglo živeti bez dece? Ja volim svoju decu i ne nalazim da me jedu. I posle ne možemo reći da nam u mladosti nije bilo dobro. To zbog nas trpe ovako žene, jer mi volimo da ih volimo. I decu da volimo. Šta će mu da živi, kad je to sve isto i kad će to uvek biti isto? Biće lep i mlad i verovaće da može šta hoće, a u stvari može samo jedno jedino, a to je ono što su svi mogli. Ništa bolje ni više. Posle će biti star. Star. Kao ti, recimo, reče onaj nasmejavši se. Kao ja. I kad bude video devojku, neće imati snage čak ni da je poželi. Jest kao ja. Ako bi trebalo roditi se ponova, i ako bi me pitali, ja bih rekao ne. Idi, crkni, premlaćen. Lažljivče. Ja da imam da se rodim i bez ruku, ja bih rekao da, da. Opet mladi, lud, ma i bez ruku, ma i u sramu. Opet. Da, opet. Ponovi čovek ironično, opet. To može biti takođe i devojče. Apsolutno i devojče. To je čak verovatno. Kad bi trebalo da se ponova rodim, mislim na sve to. Zamislite taj dečko koji dođe, koji raste i koji ostaje dok mi odlazimo. Uskoro samo oni što su kao on bit će na ovom jezeru. Nijedan od nas, baš nijedan. Nigde u svetu nijedan od onih što su danas. Onda bih voleo da se rodim opet. Ne da rastem, već da se nađem među njima, pa da pogledam svuda u krug. I na kom kraju sveta bih hteo da to bude? Možda baš ovde? Da, baš ovde ako treba. I onda bi opet imao da umreš i opet bi želeo da se ponova rodiš da bi opet pogledao i tako redom. Opet bih to želeo. Čovek koji je govorio u početku veselo, rastuži se očito. Njegov glas postade vreo i nesnosan kao kod alkoholičara. Mislim da je sad već gotovo, bar se odande više ništa ne čuje. Gotovo? Tek počinje, reče ona ismejući se. Tek počinje. To jedan novi čovek pušta prvi put svoj glas. Govore još nekoliko minuta. Svuda okolo tišina opet savršena. Prozori osvetljeni zamračili su se. Jedina svetlost. Sve dalje sevanje munje i tanka sjajna pruga između kapaka na prozorima. Sedeći na jednom niskom zidu, za čije visine počinje strmo maslinjak, naslanjen na ivicu kuće, dišem široko prvu, pred svitnu hladovinu. Mislim lagano. Lagano na sve to. Mislim tako strahovito lagano, tako neuporedivo lagano. Zvuci, talasi, hladnoće, vlage, boje ljudskih glasova prolaze između tih misli kao čitave vojske. Zašto tako lagano? Je li to san koji ih razređuje? Tako lagano. Lagano dolaze misli o tom. I šta hoće da kažu te misli? Šta hoće da znače te misli? Mislim. Ja nisam nikada osetio toliku stvarnost misli. Nikada je osetio tako materijalno, tako prostorno. Sve postaje materija, jer materija dobija vrednost iznad svega. Onda se vrata otvaraju i žuta svetlost ide na nas i čini da opet noć svuda iza nje postaje crna kao mastilo. Neko pita. Dakle, dečak. To kažem u sebi, to. Ne, nisam o tome mislio, nikako o tome. Dockan je. Strašno je dockan. Dižem se, vraćam se lagano između kuća, ne izlazim ispred njih na jezero, jer sa njega bije hladnoća. Idem da legnem, sutra treba rano ustati. Imam ipak nekoliko sati za spavanje. Pokatkad se i samo za 1 sat čovek odmori kao za celu noć. Ja spavam izvrsno u vozu. Uzet ću mesto kraj prozora, nasloniti se i spavati. Pazit ću da se ne naslonim na zavesu, jer su zavese uvek garave. Ali ću spavati. Sad možda već neću više spavati, iako sam umoran, jer me je san valjda napustio. To je čudno kako će on živeti. Nikad se ne zna kako će živeti čovek koji tek počinje da diše. Voleo bih da znam šta će reći o životu kada prvi put bude trebalo da nešto kaže o njemu. Smešno je kako ljudi govore o životu. Svaki ima svoj sud o njemu. Treba poklati sve petlove. Čak ako bi dan i zaboravio da svane. Kakva glupost. To nije da bi pevali, već da bi sebe razbudili. Šta me se tiče, šta će misliti o životu? Šta mislim ja o životu? Ja govorim mnogo o njemu, ali da li zaista mislim o njemu? Šta će biti taj novi čovek? Ribar? Možda i nešto sasvim drugo. Možda će ići da živi na drugoj strani. Mi ne možemo ništa da znamo o tome šta će biti sa životom jednog čoveka. To može biti jedna jedinstvena stvar. Život koji tek počinje. Jedinstvena. Ja? Ne. Ja ne bih hteo da se može ponovo početi. To može biti jedinstvena stvar. Jedinstvena.